Salawat ma'asalam keu Nabi nyang rayeuk pangkat, rayeuk keutamaan, rayeuk keumuliaan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Neupeumulia Nabi lé Allah Subhanahu wa Taala. Deungon mulia Nabi, mulialah alam jagat raya ini, karena Nabi neuutus lé Allah lam donya sibagoe rahmat. Rahmat, bagi soe rahmat? Bagi alam, bukan untuk Allah. Karena Allah tidak pernah mengambil faedah daripada lahé manusia. Bahkan lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam hana geucok manfaat keu Allah. Bèk salah-salah. Pakon meunan? Karena Allah tidak butuh kepada selain dirinya Allah. Inilah istighnanya Allah. Kaya that-that Allah, hana peureulèe kepada selain droe geuh Allah. Kaya-kaya geutanyoe teungku peureulèe keu gob. Beurangkadum carông, beurangkadum kaya, beurangkadum hebat. Tapi kita tetap membutuhkan manusia di lain, di luwa geutanyoe. Ureueng iniring geutanyoe, nyan peureulèe keu geutanyoe. Siapa pun, ndak ada kecuali. Allah hana butuh, Allah hana peureulèe keu geutanyoe. Nabi neupeulahé rahmat bagi semesta alam dengan ayat dalil daripada Aba geutanyoe, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana kamoe utus gata, hai Muhammad, melainkan perutusan itu adalah menjadi rahmat bagi semesta alam. Nyang mana rahmat keu alam termasuk geutanyoe, karena geutanyoe alam. Bapak dan Ibu yang berbahagia, nyang toh nyang kheun alam, nyang kheun Allah. Nyang kheun Allah ban bandum alam. Malaikat mendapat rahmat karena lahé Nabi. Asoe langèt, asoe bumoe, mandum mendapat rahmat dengan lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan wajar, patut sekalilah, sithon sigoe mi, takhauri, tapeunyata bahwa geutanyoe cinta teuh keu Nabi. Man uroe-uroe lheueh nyoe kiban teungku, lheueh nyoe uroe-uroe berikutnya, geutanyoe tetap berkomitmen. Bunoe cinta kepada Nabi, buktikan cinta itu dalam kehidupan. Karena cinta perlu pembuktian, beuna bukti, ha meunan. Lagèe tapeugah keu gob, bak gob, lôn sayang that keu droeneuh, bukti hana, hai beutôi. Teutajé kupi lam keudè, saboh glah ié hai bri. Lagèe sidroe aneuk agam peugah bak inong, lôn dek cinta that keu droe, han peudeh. Ka 6 buleuen meuhubungan geutanyoe dua teuh, 20 leubeh pulsa lom troh. Kriet dulo. Nah, meunan. Jadi peureulèe bukti. Meuhana bukti kon nyan, ngomong kosong, nonsen sama sekali. Maka geutanyoe hadirin berbahagia, nyoe tanda-tanda iman nyoe kon bukti teungku? Bukan. Nyoe gohlom bukti teungku. Ha, nyoe hana guna bukti. Bukti nyoe karinah cinta. Nyoe tanda-tanda cinta. Bahwa tanyoe ureueng galak teuingat keu Nabi. Ada meusaboh gampông hana teuingat keu Nabi, hana mulod. Tetapi karena tanyoe man saboh gampông na sah barô nyoe. Ka teuka buleuen Rabiul Awal, sibuleuen atawa na gampông nyang 6 buleuen sibeulom, nyang peungalaman karena ureueng nyang eu kamoe untuk pidato. 6 bulan sibeulom. Ka teuingat. Nyoe gurèe 6 buleuen teuk ka tamong buleuen Maulid. Kamoe nyang lakèe keuseudiaan jadi mubalek di gampông kamoe. Ka 6 buleuen ingat keu Rasulullah. Droeneuh nyoe meunan cit. Mudah-mudahan cinta ini terbalas. Nah, kemudian tabuktikan bacut-bacut. Pun tabuktikan. Seulaweuet keu Nabi bukait. Soe yum seulaweuet keu Nabi? Allah. Bèk enteuk, teugeuyue lé Teungku Imum, mupèk-pèk bak Teungku Imum. Enggak, aduh, yum seulaweuet keu, seulaweuet keu, keu, nyan apa? Seulaweuet dena dan seulaweuet, Teungku, beuleu. Kon beuna seulaweuet, beuleu. Mampu beda le ngon na, meunyo na, meunan teuh le, meunyo le, pasti na. Meunyo na, ngom-ngom na, rara tateubiet. Tateupeue sigoe bak ujong, salib. Phon dah ikut, ujong tangan. Ya. Ladôm meurôh dan sallallahu geutakan. Burung seulaweuet. Ha. Lagèe lé geumeuseulaweuet Syekh bunoe, meurupa bangat lé Syekh Fauzan, eh? Jadi bak phon san, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Meunyoe bak ujong sin, bak phon sad. Meunyoe hana tabeuet, hanjeuet. Mata tadeungoe-deungoe, ah, baru tadeungoe. Meunyoe tadeungoe bak ureueng salah, salah ju deh. Hana deungoe lé gét Samadiyah bak rumoh gob. Alèh pat deungoe nyang jameun lam yalid wa lam yulad. Meujungkat manyét geutekan malaikat. Gara-gara nyan, lam na saboh pembahasan dalam kaidah ilmu tajwid. Bila salah tabaca meuseu Suratul Ikhlas, bak Samadiyah rumoh gob, salah baca. Nyan ie hareuem jép, kueh hareuem jép. Nyang meunan ureueng po rumoh lagèe-lagèe aboh barang. Jadi, 'oh tapeugah-peugah lam ceuramah nyan ka rekayasa. Keu mangat ideungoe-deungoe lé ureueng lucu-lucu. Bukan demikian. Tapi ilmu. Maka segala sesuatu mestinya ada guru, na gurèe. Ya, ayo simak bak gurèe dah baca. Dek na le seulaweuet, toh dali beu le seulaweuet. Nabi kheun lam hadis, "Aktsiru minas salati alayya." Tapeule lé gata seulaweuet keu ulôn. Nyan saboh. Nyang keudua, "Aqrabun nas ilayya yaumal qiyamah aktsaruhum salatan alayya." Dan le lom laén. Ureueng nyang paleng toe ngon lôn singoh uroe kiamat na kheueh ureueng nyang paleng le meuseulaweuet keu lôn. Kon nyang na nyoe nyang le. Maka sigoe-goe nyoe meulalui corong mic nyoe meulalui lôn, lôn sarankan, lôn saran, bèk salah deungon beuh, kon lôn peuwajéb, lôn sarankan. Ada baiknya dak kon cit Maghrib. 'Oh malam Jumat teungku, nyan watèe wirid, bah le seulaweuet bacut. Nyan, sesuai tem. Pokok jih Teungku Imum asai malam Jumat nyan le, nyang leubeh gèt jih, le saleuem seumayang peureulèe, nyan seumayang sunat ju lé. Kana trép-trép bak seulaweuet nyan. Le nyan duek deh. Ureueng-ureueng nyang tem mantong. Bèk kheun keu gob nyang han tem. Nyan meunan tu. Bèk kheun-kheun keu ureueng nyang teubiet kadang na keupeurluan. Tanyoe seulalu meunyoe kheun aneuk miet lagèe nyoe, mestinya kita positive thinking kepada orang lain. Watèe geuteubiet geuwoe deungoe nyan, bèk lé tanggap nyan cit ureueng hai deungoe seulaweuet, bèk lé meunan. Kadang-kadang gobnyan ka bunoe ka ceurik. Gak peusai nyan ilèe. Atawa bunoe peugah lewat inong, meunyoe ureueng agam keujadian. Ayah, hai, neujak seumayang jamaah hana lôn tham, galak that lôn. Ba awai neuwoe, lheueh saleuem neuwoe aju. Lôn nyoe sakét pun. Na ureueng nyang peureulèe tarawat. Atau mak teuh. Mak brat sakét, nyan leubeh le lom pahala. Nyan nyawa aju. Malam singoh, malam lusa, minggu depan kita punya waktu, taduek tanyoe. Ha, jadi tanyoe hana karu-karu, nyang bèk keu-keu gob. Ha, jadi udép lam donya nyoe bèk tajam that. Lagèe singki lipat tadi. Nah, ingat binasa, ya. Ka. Beumalam Jumat nyang paleng le, soe peugah Nabi. Ha. "Aktsiru minas salati alayya fil yaumil jum'ah wa lailatil jum'ah." Ha, Nabi ureueng bukan ada peugah Abu Sri. Bak uroe dan bak malam Jumat. Beuleu dek na le? Ubé dek. Ubé dek. Kan gak paksa sampai ulak pun. Tapeugah di tanyoe hana watèe. Meunyoe duek-duek ni ada bak keudè gob na watèe. Sampai sijeuem, siteungoh jeuem teuleuwat teungku hai taduek. Neupreh gas murah, gob pun jeuem. Ini kan jeuem lah. Nah, tengok habéh ni nyanyian di malaikat. Ha, beuleu. Ha, kemudian ureueng nyang paleng toe ngon lôn singoh uroe kiamat, kheun Nabi, na kheueh ureueng nyang paleng le meuseulaweuet keu lôn. Peureulèe beutôi ngon Nabi, peue makna toe ngon Nabi? Asoe syeuruga, sabab Nabi hana tinggai lam neuraka. Tamong syeuruga. Lôn pike lôn meunyoe masalah soe nyang galak syeuruga sampai tanyoe. Teuka peuriksa bak ureueng na seumayang, galak syeuruga. Bang na galak syeuruga, mancit tamong, peucit tamong neuraka, pungo-pungo kah? Man seumayang antom agoe, sayang kah na kadang seumayang, kadang syeuruga. Iya, betul. Lôn pernah lôn tanyong sigoe bak ureueng pungo. Hana pungo bibi. Sabab lôn cara lôn ukur ureueng pungo. Meunyoe mantong beuteupeue lakèe rukok gob hana pungo lom. Meunyoe mantong watèe geukoh jalan nyang geuyue-yue nyoe, gohlom pungo. Nyang ureueng pungo takat ju moto-moto geupoh. Tapi watèe keuneuk nyebrang jalan, kalau nonton sigoe, wie sigoe. Nyan ka pungo, na pungo lah, na. Nyan keuneuk bak mayang, jeuet nyan bak dokto. Kon mudah-mudah takira ureueng pungo. Nah, kan? Peue lôn tanyong? Di akhirat dua boh teumpat, saboh syeuruga, saboh nuraka. Di dalam tuan piléh syeuruga. Peue ada nyang kuat piléh nuraka, peue pungo lôn nyang pungo. Nyang keujeuet lôn hana jeulaih pungo. Dah nak peue panyang hana dah sabe pu tanyong ureueng nyan lakèe di nyoe, tuan lakèe di nyoe, assalamualaikum, tu wai laju. Daripada khém gong. Beuleu keuleubeh. Sabab soe nyang peubuet lagèe nyan, geubri lé Nabi, "Faman fa'ala dzalik," soe nyang peubuet lagèe nyan, lagèe toh, nyang lagèe geuyue lé Nabi bunoe le seulaweuet, terutama malam Jumat, uroe Jumat, malam Jumat, nyan dipastikan syafaat Nabi di akhirat. Apa makna syafaat? Bantuan. Meunyoe meucukôp bantuan, peue meuci di akhirat. Lam donya ureueng lam teungeut jaga. Di blang teungoh geumantong, asai geumeukrek sumik meunasah, geupeuduek jatok deungoe. Barangkapat nyan. Tapi keu bang tanyoe, daerah-daerah Amerika, Inggris. Bang deungoe meunasah, kuman. Amanah geusyik. Lheueh leuhon teuk mandum sapat meunasah na bantuan breueh saboh-saboh. Nyan jiôh keudeh su di pupo-pupo langèt lam blang trok bak awaknyan teumantok dua. Nyang lé sidroe ureueng putra peumaén masa. Biasa ureueng meuninggai. Kon ureueng meuninggai, sabab tanyoe deungoe kan laén. Meunyoe ureueng meuninggai, kalimat jih ka meunan. Peue jih? Ôn ujong. Peue ôn? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mana nyang mungkin deungoe? Wan geudeungoe ujong. Hana jeulaih geudeungoe, hana jeulaih. Hai tingkat wan geudeungoe, bantuan nyang mungkin. Ha? Nyang geuyue beda tu, nyang lôn bahas nyang beliau. Suara azan trang, hana teuntèe trang ideungoe. Geubaca, geuazan trang. Pengumuman pengajian di meunasah trang, mula ulang sampai di jogo, hana geutrang ideungoe lé ureueng. Pengumuman azan ka cukôp trang-trang pulang. Masa ka ada aneuk muda azan, suara mantong glah lah, hana meukudo lagèe suara kamoe keudua. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan dum na han trang cit. Pat bukti hana trang? Dak meutrang ka ijak. Lheueh kamat, lheueh seumayang gob, baru tanyong, na ibang kah? Berarti hana deungoe. Nyan keujadian lam masyarakat, masyarakat lagèe nyan meunan. Tapi pengumuman bantuan hana trang ureueng peugah, trang ureueng deungoe. Hana penting teuntèe. Neuyue peugah sigoe pengumuman nyang cok bantuan meunasah bak ureueng gagah neuyue. Meuhabéh bantuan sôk lôn. Jakok-jakok bak peugah, jeulaih. Nyoe nyang keunyataan. Bèk meunan teungku. Ha. Bèk lagèe nyan, hana taudép sabe-sabe lam nanggroe nyoe. Peungalaman geutanyoe sigala ureueng sampoe rumoh droe meuseumeunteng. Thon nyang ka likot mantong beusama ngon droe duek-duek peugah-peugah haba. Maaf, mungken malam nyoe na lé geuh nyan ka geuwoe bak Allah. Bisa jadi malam nyoe droeneuh sinoe geuh nyan rumoh sakét. Bisa jadi. Thon nyoe geutanyoe mantong beusama meunasah thon ukeue gohlom teuh, mulod nyang ka datang gohlom teuh na di antara geutanyoe ka pisah. Ini pelajaran. Peue hase keumatian ureueng laén jeuet pelajaran bagi geutanyoe. Puasa nyang ka likot mantong sama-sama taseumayang tarawih meunasah. Apakah ada jaminan bahwa puasa nyang akan datang ukeue nyoe akan na sama-sama? Tidak. Hana soe jamin meusidroe. Karena nyan teungku, beusiap geutanyoe, karena maté hana meujan. Karena maté hana meujan, maka jeuet maté meujan-jan. Barangkajan jeuet maté. Hana sakét, jadeh maté. Bèk neukira nyang ka sakét, nyan hana dapat lé. Nyan ada sagai. Kubra sakét geuh, geuwiet-wiet droe, mau lé keujak. Geutanyoe mantong tajak gaki, malam teungoh peumain meunasah geutanyoe nyang jak gaki nyan. Karena maté kon bak sakét, hana wajéb. Pajan cit maté, oh, iza jaa ajaluhum. La yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. Selanjutnya, hadirin berbahagia, kepada zuriat Nabi mandum, ya Allah, neutamah rahmat dan salam. Lôn peuingat kepada aneuk-aneuk lôn, para pemuda dan pemudi Gampông Meunasah Barô Ilot, dan siapa pun yang mengikuti ceramah ini. Nyoe lawét nyoe ka mulai lewat dunia maya, seup sagoe na meurumpok. Gata bèk rôh adoe, nyoe haba peringatan dari Umbalek. Bèk rôh gata adoe, khém ramé-ramé, beuh peuhayeue gata, klik sidroe teusingoh. Peulom nyang menyangkut deungon gob nyang hai tanggung jaweueb seucara huköm, cacian, caci maki dan sebagainya, meunyoe diadu teuk meunyoe lapor, tanyoe payah mo sidroe keududukan KMA. Uroe nyoe Teungku, di Aceh, alhamdulillah, meunyoe nyoe mudah-mudahan gohlom na. Trok bak keuluwarga Nabi ijih caci. Lewat dunia maya, ureueng beuhe Teungku. Karena bisa jadi lôn tuan yakin, itu bukan muslim. Meunyoe trok bak ayah sahabat-sahabat Nabi peunafi lé awaknyan, dipeureundah martabat lé awaknyan, berarti mereka itu bukan muslim. Meunyoe ureueng Islam, lôn yakin nyan han. Tapi meunyoe tingkat seup ulama, nyan ka, dari Aceh ka. Ka mulai. Nyang peureulèe lôn peuingat adoe-adoe lôn, syedara lôn nyang hadir malam nyoe keunoe, bèk rôh gata. Bèk rôh gata. Bak buet-buet hai dan nyuweuet singoh. Taseup ureueng biasa mantong tanpa salah Teungku dikhawatirkan teumaté su'ul khatimah. Nyang ureueng biasa-biasa nyan hana salah, hana hubungan sapeue ngon. Tiba-tiba tateunak awaknyan tanpa salah. Dikhawatirkan bisa jadi maté teuh su'ul khatimah. Manfaat apa? Maka jih lôn peuingat nyoe, bah peuingat. Sabab media dakwah, media peuingat, menghimbau, mengajak saudara-saudara geutanyoe bak buet gèt. Ubé-bé tapeubuet. Kemudian para sahabat Nabi. Sahabat Nabi nyan hana jeuet tapeureundah lé. Karena mereka-mereka orang yang punya sifat karamah, kemuliaan. Yang mengutamakan agama Allah dikeue keluarga likot, kon bisa geuduek keluarga. Untuk saat jinoe payah, watèe. Beuna-beuna lôn payah. Geubela Nabi dikeue teungku meutuah, keluarga likot. Memang harus lagèe, iya. Karena mencintai Nabi kaitan dengan iman. Karena Nabi, kata Nabi dalam sebuah hadis, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajmain." Gohlom geukira sempurna iman sidroe-droe gata nyoe. Nyoe droe nyoe mandum, ulôn tuan malam nyoe hana geuanggap sempurna iman, sehingga geutanyoe mandum beutacintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beuleubeh daripada tacintai droe. Beutalo droe nyoe, nyang mana? Posisikan kita nomor sekian, tapi Nabi prioritas. Ngon ureueng syik geutanyoe, beubrat keu Nabi. Ngon aneuk geutanyoe, beubrat keu Nabi. Ngon manusia-manusia pada umumnya, ya beubrat keu Nabi. Nyan meunan sempurna iman. Ya, jadi kon maya-maya nunggu. Ha, bèk jeuet cinta jeuet han. Kemudian tapatéh Nabi. Oh, tapatéh Nabi sama dengan tapatéh Allah. Meukiban lom mulia Nabi tu. Ha? Tingkat tapatéh Nabi sama dengan ka tapatéh Allah. Peue peugah nyan? Allah peugah. "May yuti'ir rasul faqad ata Allah." Soe mantong ka ipatéh Rasul, artinya dia telah mentaati Allah. Kiban hebat Nabi, keutamaan luar biasa. "Wa man tawallau," soe nyang berpaling, dipeulikot, hai deungoe. Ya, dipulok. Maka neupeugah lé Allah bak Nabi Muhammad, "Fama arsalnaka alaihim hafiza." Kamoe hana mutus gata Muhammad untuk menjaga-jaga mereka. Nabi singoh di akhirat, bèk khawatir that meunan gata Muhammad meutuah. Di gata tugaih menyampaikan peue nyang lôn jok bak gata. Kamu sudah sampaikan dengan baik dan benar sekali. Meusaboh ayat hana geusab. Lôn sebagai saksi singoh peugah lé Allah, gata teunang Muhammad, hana payah tajaga-jaga awaknyan. Nyang meunan bu. Bèk tapike tanyoe nyoe meuhana tataan keu Nabi, rugoe Nabi, droe rugoe. Kemudian alim ulama, baik mutaqaddimin wal mutaakhirin, hana lé mandua. Nyang mutaqaddimin hana lé ka woe bak Allah, nyang mutaakhirin meusidroe tan lé. Mantong cit ulama, ulama zaman. Gurèe-gurèe geutanyoe teumasuk di gampông nyoe, Abu Dilat. Ya, ketua MPU tanyoe, gurèe geutanyoe. Gurèe lôn, gurèe droe nyoe. Ayah, di Teungku. Nyang gurèe geutanyoe nyoe ulama. Di Samalanga, di Seulimum, di Jeunieb, dicok pulang urusan Allah. Meunan sipat bak laén, di Ulèe Titi, Abu Ulèe Titi, mantong ramé ulama di Aceh. Nyang mutaqaddimin hana lé. Meunyoe ulama-ulama nyang lôn seubut tanyoe pih hana lé, soe baca kitab lom? Ha? Oban hana geubaca kitab, ileumèe hana meusipreuk. Oban hana meusipreuk ileumèe, maté até manusia. Ketika semua dalam keadaan kebodohan, nyan watée nyan teungku tanyoe alamat sesat peue? Untuk lôn peugah hadis nyan. Hana maya-maya. Maka uroe nyoe mantong udeb, abu mantong udeb, keudroe seuhat walafiat ubé limpah. Ayah mantong geubri keuseumpatan untuk peurunoe manusia, aneuk manusia dan tanyoe-tanyoe. Tameudoa ayah teungku beugeubri dalam keadaan sehat, sehat sabe oleh Allah dan beugeulindong donya akhirat limpah. Manfaatkan karena mantong udeb. Ya, manfaatkan. Nyang ka tuha-tuha, nyang ka meukeuluwarga, kadang hana mungken lé, hana mungken lé lah untuk éh bak dayah. Tanyoe ka na peurumoh, ka na aneuk, éh bak dayah, lhée uroe, meusiuroe bigée beutôi. Ya. Manggiban cara cit, neudeungoe, neukalon padum goe na pengajian di dayah untuk umum. Na geubuka drah umum. Ya, beurôh tanyoe. Abu di ilée padum goe na seumeubeuet untuk kelas umum. Beurôh tanyoe beuna watée. Meunyoe na watée, meunyoe tatem peubuet, nyan geupeugah lé Imam Ghazali, bahagian daripada tanda-tanda Allah sayang keu geutanyoe. Ya, Imam Ghazali peugah, rôh bak buet gét, nyan tanda Allah mantong sayang keu geutanyoe. Ipakai ya peue lé gob galak. Na watée, 'oh tajak, hana halangan, nyang meunan pun. Ha? Kayém hadir pokok jih. Tiga dua meuhalangan nyang manusiawi. Kon tapeulikot bibi. Na beuet sibuleuen peuet goe, 'oh dua goe hadir. Kaban lam 3 minggu sigoe. Lam padum uroe nyan, meusigoe hana geutanyoe. Lam simalam atau siuroe nyan, kon treb that beuet, ngon tajak, ngon tawoe, ngon tabeuet 2 jeuem. Treb tawoe blang na, beungoh tajak poh 8, cok uroe timang tawoe. Taduek bak keudè kupi gob, poh 9 taduek, i teungoh beuet tawoe sampoe iwoe lé ureueng kat. Nyoe keudè peunutup, bèk tinggai droe dalam keudè lôn. Ya, nyang meunan keujadian nyang keudroe gob. Bèk mayang, bèk mayang, an bèk mayang, bèk mayang. Ya, bèk mayang. Bèk mayang, bèk mayang. Si peugah dak bak milék, deungon na dakwah, hana jiteupeue. Nyang meunan ureueng syiek nyang berbahagia, ya. Jadi, bèk rôh geutanyoe deungon bagian-bagian peuhina ulama. Manfaatkan. Kemudian saleuem takzim dan takrim ulôn tuan kepada gurèe-gurèe lôn mandum nyang na di gampông Nasa Barôh nyoe, baik nyang sempat hadir maupun hana sempat hadir. Kadang na sidroe dua gurèe-gurèe nyang seumeubeuet mulia that bak Allah droeneuh gurèe. Walaupun peubuet aneuk miet alif ba ta sa jim ha kha dai wassalamu inni binni anakum tanakum mulia that. Karena melalui huruf hijaiyah nyan keuh dia mengenal rangkaian kalimat dalam Al-Quran, kemudian fasih Quran, insya Allah akan fasih baca kitab. Nyang bermula ileumèe meunan dasar. Malah gurèe-gurèe alif ba nyoe keuh hék that, dak basa sikula nyang gurèe TK. Nyang bak peutatéh-tatéh anakum banakum nyan na buet. Jan-jan di meunoe taija meudeh po. Ha? Kah daripada ka, we daripada la, we daripada wa, lan daripada la, jadi diulang kuala. Payah garu-garu lé tu. Keu mangat, maka mulia that droeneuh gurèe. Kemudian Bapak Geuchik yang terhormat, Teungku Imum, sekretaris gampông, tuha peuet, tuha pakat, tokoh masyarakat yang bersifat aduen lôn, leubeh tuha. Kemudian yang di bawah lôn, di bawah umu lôn, adik-adik. Kemudian juga para pemuda dan pemudi, panitia pelaksana dakwah, handai tolan jiran tetangga muslimin dan muslimat, asoe gampông Nasa Barôh, chik putéh tuha muda inong agam, dan juga dari desa tetangga yang sempat hadir, teurimong geunaséh ateueh keuhadiran, kemudian tadeungoe dakwah siumu malam nyoe, dan bèk tuwoe neumeudoa, beugeubri lé Allah lôn malam nyoe beupasai lidah, beutrang até, peue nyang lôn peugah beuleu keu faedah. Beuleu keu manfaat daripada sia-sia, karena beumeumakna meujaga droe nyoe. Beumeumakna aneuk muda hék lam gampông. Beuna makna keureuja payah ureueng-ureueng tuha lam gampông. Habéh beulanja, moral, material, meujaga uroe malam. Bèk sampai dia geumeuduek peugah, putra na hase bak dakwah, pane na 2 jeuem pidato, 3 minét jeuem pakai. Nyan malée lôn balée. Ka hai tem manfaat man 2 jeuem, meusijeuem beugeubri lé Allah. Beuna jeuet neudrop keu ileumèe. Nyan meunan buah. Jadi kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia, menurut laporan Pak Geuchik, ilôn lhèe goe ka keunoe. Oh, ka trok keunoe, tanyoe sang-sang keunoe, rupanya meunasah jameun. Awai jih. Geupeugah lé geuchik, jameun phon adet thon 93. 96 tiga, 2024. Ya kan? Uroe jih mantong plueng-plueng mantong beudiu garang that. Ha, su mantong meucrit. Ureueng nyan beudôh. Naseuhat beuraba-raba. Kaum muslimin yang berbahagia, ka nam droe ureueng tu. Nyan perubahan nunggu. Ha? Perubahan. Nyang keu meunan droe nyoe, mandum di meunan saban. Mandum saban. Maka akan meunyesallah ureueng teuga nyang hana ibadat masa teuga watèe leumo. Nyoe ingat aju, neucatat lam lebar. Akan meunyeusal ureueng teuga nyang hana ibadat masa teuga, ka salah-salah teuh. Pajan meunyeusal? Watèe lapée. Hai, meugerak lé. Ada na ibadat han puai lé. Maka aneuk-aneuk muda, aneuk-aneuk lôn, adék-adék lôn nyang na meunasah barô, nyang mantong teuga-teuga lom dua, seumayang beuleu. Mangiban cara beuleu taseumayang ibadat, taseumayang teungku kon limong watèe uroe seumalam. Beuna sunat beuleu. Makna jih kon jak tamah huköm geutanyoe. Seumayang pulée memang limong boh watèe, beuleu sunat. Nyang qabliyah beurôk, nyang ba'diyah beuna. Nyang duha ada han tiep-tiep uroe sigoe Jumat sigoe beuna. Seumayang duha. Mana peugah tanyoe hana watèe teungku. Ka dari beungoh meujanjan watèe tanyoe dan meu'en trok ulôn kudu. Masa seumayang duha hana watèe? Ha? Nyan neupiké keudroe teungoh teuntèe dia gerak nyan bagi. Nyoe nasi lôn peugah. Tahajud, na ék lôn beudôh teungku, ilôn hana watèe, han keumah meunyo tahajud. Meujaga nonton bola ék. Ha? Teuma kamoe inong, mana jaga aneuk neumadeueng ék. Neu-ék lé ka lheueh deungon ka lheueh nyan teuk batèe nyoe. Ék. Trok bak keunan teungoh tanyoe, haleue neuh. Maka akan meunyeusal ureueng teuga hana ibadat watèe lapée. Akan meunyeusal ureueng kaya nyang kriet masa kaya, pajan watèe gasien. Akan meunyeusal aneuk muda watèe muda hana ibadat watèe tuha. Akan meunyeusal. Meunyoe watèe muda tanyoe ibadat rutin, göt, sempurna, kana mantong sehat tuboh. Watèe tuha teuh han ék lé meunan, hana peue-peue lé dulu. Allah maklum sangat. Ya, meunan. Ka bungkôk di tadong nunggu, pha ka meunan di tadong nyan. Allahu Akbar. Singét tadong, hana peue. Karena memang meunan keadaan tanyoe, meunan mampu. Malah geubanggakan lé Allah bak malaikat, "Hai malaikat lôn, lôn Allah, treun u donya." "Ho lôn jak, ya Allah." Uilat jak. "Le meunasah hana, ya Allah, meunasah barô jak." "Lôn, ya Allah, ka na lam meunasah. Ngieng sidroe hamba Allah, hamba lôn. Nyang bak saf likot bak sagoe." Geukalon lé malaikat, "Nyang hi rukuk likot nyoe. Hi rukuk likot meunan muda. Nyoe, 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 nyan hamba lôn." "Pakon, ya Allah?" "Nyan na taturi?" "Hana meuturi, ya Allah, cit droe nyang turi." "Nyan, dari muda ikheun, dari remaja ikheun, di ibadat dipujoe lôn, nyan keuh sampai ka kuwien meunan." Nilai plus. Ma watèe ka tuha, meunyoe barô tamulai, nyan laén lom. Ka kuwien dikheun lé Allah, nyan hana meu'oh jak lé sang ka kuwien. Nyang keujeuet, Allah hana kagét, Allah hana taajub, geukalon sidroe ureueng tuha sibuk deungon zikir, lheueh salat. Biasa, ya. Tanyoe umu-umu ka 65, 68, gaki nyang ida geurak lé, taduek-duek, "La ilaha illallah." Hana, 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 hana kagét, hana kagum Allah. Hana taajub. Nyang taajub Allah geukalon sidroe aneuk muda nyang pikirannya masih menyimpang ke sana kemari. Karena jih mantong muda, mantong leuho jak, leuho jak, banyak cita-cita dan sebagainya. Tapi demikian, Allahu Akbar, Allahu Akbar, mandum kegiatan dihentikan, dipujoe Allah. Nyan nyang taajub Allah. Ya, aneuk muda, lom-lom aneuk muda lom tuha. Ya, bèk sagai teupeungaruh gata bak tuha lé, kan lom teuh trok tuha. Kadang muda meuninggai tu. Supaya bèk meunyeusal. Maka dalam hadis geupeugah lé Nabi, "Ightanim khamsan qabla khamsin." Jaga limong, ya gohlom trok limong nyang laén. Karena nyang laén nyan pasti trok. Syababaka qabla haramika, mudamu sebelum tua. Muda-muda mantong garang. Ha? Wa sihhataka qabla saqamik, sehatmu sebelum sakitmu. Mantong sehat, beres dah. Seumayang tasbih, oh, hana masalah. Tarawih, hana masalah 20. Lheueh kali mita nyang na 20 tu. Mantong mana maksud jih? Tapi meunyoe ka tuha, bak takbiratul ihram phon beumasalah. Allahu Akbar. Phon kon ka lam saf. Nyan perhatikan nyang keu dalam peugah. Nyang peugah nyang nyoe-nyoe tu. Ha? Maka watée sehat, boleh ibadat. Sabab saboh saat singoh meunyeusal pun beutôi pun. Wa faraghaka qabla syughlika, sempatmu sebelum sempitmu. Maka ibu-ibu, ha, nyang leubeh tuha bak lôn kak, mak, nyang leubeh tuha lôn, adék lôn, nyang inong-inong, walaupun ka meurumah tangga. Adék-adék lôn nyang di bawah lom dan aneuk-aneuk lôn nyang dara-dara, nyang gohlom-gohlom keuluwarga, deungoe beugöt. Na keuseumpatan, ya beuet. Nah. Beuet hana putôh teungku. Nyoe amanah gurée geusampaikan, karena memang bukan kenal kita. Ya, geusampaikan, geupakat ureuëng nyang beuet. Man malém mandum, man peue ka teuba meunyoe malém mandum. Malém hana wajéb, peunteng beuet wajéb, mangat tateupeue huköm. Ureuëng jipike hanya desya rayeuk, meuzina, ceumeucue, poh gob, nyan sagai jipike. Meninggalkan menuntut ilmu itu dosa besar. Karena akan cuba nyang laén-laén gara-gara hana tateupeue iéleumé. Nyang meunan, ha? Bak binéh droe ubé raya dayah gob awak luwa trok keunoe nunggu. Mah lôn peugah ayah jaleue man saboh nyan thén. Man saboh nyan thén. Bék sampai tanyoe ngiring teungku, bék sampai lagée tikoh maté lam padé. Tikoh maté lam padé. Lam padé udeb, ék maté. Ya, tanyoe sajan gurée udeb, masa hana tamanfaatkan. Di nyang lagée lom daerah tu tinggai droeneuh. Lôn tuan daerah lôn. Toe-toe ngon dayah abu. Ah, toe ngon dayah ayah. Toe that cit, na neuk beuet. Hana payah sabab ka toe that. Meunan teuh, gob cok faedah. Ya, mantong udeb ayah, manfaatkan. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ka sakét apa lé? Hana paih lé ka sakét. Tajak ukeue u likot mantrek. Ha? Maka ibu na keuseumpatan jak haji. Bék meutanggong, bék meutanggong ibadat. Bék dipeugah lagée, jak tabeuet jeuet, jak beuet. Hai, ka meulai na beuet meunasah tanyoe. Hana kujak lôn, sinyak manyak that mantong. Insya Allah, tho ukeue kujak, nanti rayeuk jih. Tho ukeue, manyak, apa pun, rayeuk nyoe manyak laén. Na si ureuëng janji, nyoe ka beureh Teungku Istri, nyoe meuli thon nyoe beutimang that mandua ukeue jak beuet. Ayah aneuk miet watée malam, lôn watée uroe. Pakon meunan? Aneuk miet meulimong kali ukeue. Thon ukeue preh aju itipék cucoe limong-limong. Bak beungoh mak ka jak beurangkat jak keureuja, bak, jak keubah. Mak, sinyak siapa? Ho keureuja. Keureuja. Seupôt lé kisah lagée tu. Mak, sinyak that tu. Ho keureuja poh limong. Ada kena sen mak seupôt. Nyang meunyoe peugawée. Ka saboh. Nah, sehat di 15 minit di ketemu betul. Mak, pat droeneuh mak, sehat nyoe kan? Alhamdulillah, nyoe sehat, nyoe sehat pada. Peue teuma? Nyoe sinyak jok. Ka kajak, keupeukali ayah aneuk miet uroe nyoe jak peuruek capli. Iya beda tu. Hana tu nyoe aneuk peugawée tu kok. Nah, kata tu nyang agam, mak, neucok tu nyang agam, inong keuh ho. Awak inong sakét, mak, nyang pipée tacok. Tu saboh tu, mak, bantu lôn mak beuh. Ho kajak nyoe? Wak jok sinyak ka bak droeneuh. Kah ho kajak? Wak piléh-piléh dulu aqua mak nyan brat that lom susah. Brat that lom nunggu. Weueh that até meuhan tu. Ureueng nyang kujak lulu mangat ayah kan. Aneuk miet peureulèe bajèe, bajèe saboh mak untuk jak-jak sikula, ka beukah punggong bajèe, nyang meunyo na aneuk miet beureumbok. Pakri? Geukheun lé yah, kiban ka bèrèh tajak beuet. Nyang geujok hana keuseumpatan jak laju. Meuimoe aneuk miet, watèe jak cok bantuan imoe neulingkat bak tamèh goe. Nyan meunan mi, nyoe teuhari-hari peugah lé. Bèk gadoh tanyoe uroe nyoe nyang meu'ah cakap dak peugah beuet, inong agam nyan meunan teutajak rumoh. Nyoe na watèe 6 jeuem han kuweuet imat HP. Neukalon meunyoe kon, lagèe nyan teukeujot HP lôn ho. Han kuweuet. Tapi beuet di meunasah teungku, nyoe meu'ah peungalaman peurunoe seumeubeuet majelis taklim. Geujeuet haba. Barô pèh puléh lam seumeubeuet. Ladôm cit sira geuhah haba, geupeuleumah jeuem bak tanyoe seumeubeuet, ka jeuem siplôh. Dua goe ha ho ha ho tanyoe seumeubeuet ka malèe cit. Beutôi deh, ya Allah, bèk maté. Nyan na peukara. Mak pakon malam nyoe awai that peugah masalah ileumèe. Nabi tanyoe ureueng carông, ureueng meuileumèe. Geuinginkan lé Nabi umatnya harus pintar-pintar, beucarông-carông. Man keupeue peunteng that ileumèe? Mangat di-ék grade iman. Karena iman meutamah deungon peungeutahuan. Hana patéh neucit, nyan siat na aneuk miet gampông droe bubèk beuet phon kon dicok jeuet saboh neupeugah keu contoh, bèk beuet jih. Nyan iman geuseuhat jih. Lagèe awai iman watèe manyak, meunyoe peugah droe tuha langèt, teutap droe tuha peugah langèt tuha. Iman bertambah dengan pengetahuan. Iman berkurang dengan kejahilan, dengan kebodohan. Iman kuat dengan ketaatan, iman lemah dengan banyaknya maksiat. Nyan jeuet neupeugah penelitian nyan kon. Meutamah iman ureueng keupada Allah karena dia banyak peungeutahuan. Kiban cara tameuiman uroe nyoe keu Allah teugantung peungeutahuan. Ipeugah lé gob Tuhan di langèt, dideungoe lé ureueng, ureueng nyang le ileumèe, gasien kon. Kiban kon teungku ilôn manyak kon geupeugah lé mak lé yah lôn Tuhan di langèt. Hai yah droe keuh geudeungoe bak yah geuh lom man saboh rumoh keu bangai. Man nyang beutôi kiban cit teungku Tuhan, Tuhan na teumpat. Nyang geujaweueb lé gurèe nyang na ileumèe. Iman gobnyan geupahami Allah itu tidak menghajat kepada tempat. Karena pakon? Karena tempat Allah nyang peugah. Meunyoe tapeugah Tuhan di langèt, yoh gohlom na langèt pat geuduek Tuhan. Di rumoh tanyoe. Nyan, keu beda ilmu. Jadi, iman bertambah karena bertambahnya pengetahuan. Iman Nabi kiban teungku, yazidu wa la yanqusu. Terus bertambah, enggak pernah kurang. Dalam perjuangan, makin jilét geudipeucrok, dirhom ngon èk unta, dirhom ngon batèe ipeucrok, meutamah iman kepada Allah. Bukti kekuasaan Allah, bukti kebenaran Islam, maka pat na geupeugah teungku mendapat tantangan, nyan bukti kebenaran. Nyan meunan. Nantilah hana, ya Allah, hantom tadeungoe lam sejarah, hantom tabaca, hantom Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengeluh, geukomplain, "Ya Allah, lagèe-lagèe nyoe lôn dakwah, lôn peugah nyang gèt, lôn seumah droe, ya Allah, lôn tinggalkan menyembah patung berhala Lata, Uzza, Manat dan sebagainya, tapi balasan jih, ya Allah, ramé-ramé peucrok lôn lagèe ureueng salah. Meunyoe meunan, ya Allah, nyoe lôn ka meunyeurah, neucok nabi-nabi, neujok keu laén keudeh." Hana. Hana teungku. Nyang na geukheun sagai lé Nabi, "Ya Allah, neubi lôn beusaba." Beusaba. Watèe ka brat that peusoalan geuhadapi lé Nabi Ayub, nyang na geukheun bak Allah, "Ya Allah, neupeuseulamat até lôn dan lidah lôn." Cuman itu. Ya. Hana geumeudoa pih, "Ya Allah, awak nyoe nyang dengki keu lôn, neugom sigoe-goe meunyoe udép." Hana. Malah meunyoe Nabi geutanyoe lheueh jirhom nabi-nabi, teupèh igoe-igoe. Geutawarkan bantuan lé malaikat Jibril, "Muhammad, tinggai takheun 'oh' mantong lé gata." "Kenapa Jibril?" "Meunyoe takheun 'oh' lé gata Muhammad dua, nyan Bukét Taif. Lôn klok daripada induknya, lôn sumpom ateueh jumoh awaknyan." 'Oh' mantong takheun. Putra keu lé Jibril, "Tidak. Tidak, saudaraku. Karena aku diutus bukan untuk itu." Pakon awaknyan dilét lôn, dimusuhi lôn, diteunak lôn, macam-macam ikheun keu lôn, karena mereka tidak paham. Awaknyan hana ituri lôn, hana iteupeue misi lôn. Karena kebenaran belum ada pada mereka. Belum na kebenaran bak awaknyan. Nyang geupahami ureueng lé Nabi Muhammad. Malah geumeudoa, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, neupeutunyok kaum lôn, sesungguhnya mereka tidak tahu apa-apa. Dan geukheun lé gobnyan, "Ya Allah, bék neupeubinasa awak nyoe. Lôn yakin bak saboh saat awak nyoe uroe nyoe dilet lôn, tapi bak saboh saat singoh, meunyoe kon aneuk awaknyan, cuco-cuco awaknyan akan diseutat agama nyang beutôi nyoe, ya Allah." Nyang meunan meudoa lé Nabi Nuh. Apakah ini tidak pantas menjadi panutan hidup manusia? Siapa lagi yang ingin kita buat menjadi tauladan hidup? Tidak ada. Kecuali Nabi Muhammad, memang Allah ceritakan dalam Al-Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Bagi soe uswatun hasanah bak Nabi? Apakah bagi semuanya? Na ciri dalam Quran geupeugah, "Liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira." Nyang meunan mi ayah berbahagia. Ureueng chik meutuah ayah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian, "Wa ghinaka qabla faqrik," kayamu sebelum papamu. Nyang kaya. Teungoh kaya, tanyoe nyang manfaatkan beugöt. Bila peureulèe raun dan dalam gampông seuka meulimpah ruah geubri hareuta lé Allah. Bèk meunyeusal. Taraun lam gampông takalon na balèe beuet. Nah, balèe beuet ata gurèe song beuet lam gampông, walaupun kon gampông tanyoe, kadang gampông tanyoe ka beureh. Nyan gampông gob kadang balèe beuet meunoe idang damé. Nah, tapi ramé ureueng ék lagèe rukuk damé. Hei pimpinan, nyoe meunoe lam agama sebenarnya keunoe seudeukah untuk dayah kon jak mita sebenarnya, jak mita di ureueng nyang na hareuta. Lam ileumèe lagèe nyan sebenarnya. Ha? Ma pakon jih jak mita, karena hana jak mita. Nyoe soe pimpinan, teungku ka geujak u blang, bapak. Peue na peureulèe, meunyoe jeuet nyan hôi nyan. Geuwoe gurèe. Peue na bapak. Teungku neubri izin, lôn gantoe tamè nyan. Gèt, Pak, terima kasih. Dan neupeutunyok teungku, bak tanoh, bak sagoe toh lôn peugöt balèe saboh. Karena ayah lôn hana lé. Bunda lôn hana lé. Watèe ayah lôn mantong udép, bunda lôn mantong udép, lôn mantong gasien. Maka uroe nyoe ayah lôn hana lé, ilôn kana beulanja, mak lôn hana lé, ayah lôn hana lé. Lôn keuneuk kirém nyoe keu gobnyan. Supaya dapat ibeuet aneuk manusia sinoe. Dan teuk lôn wakaf kitab-kitab. Ateueh nan ureueng chik lôn bandua. Semoga Allah geuridai lôn dan beugeupeumaáh dan beugeupeuringan ureueng chik lôn di alam barzakh. Nyan aneuk saleh. Bèk tapiké asai ka hana lé mak, ka beureh lé hana bèk jok lé pèh. Meunyoe mantong udép wajéb santuni sampoe ngon habéh umu geuh. Watèe ka habéh umu teungku, payah seutôt toh-toh rakan masa udép. Rakan gobnyan masa udép toh. Jangan putuskan silaturahmi dengan mereka. Dalam hal kebajikan mak tanyoe duek-duek peugah-peugah haba nyang gèt-gèt ngon wak pulan. Payah jak sidroe aneuk inong. "Assalamualaikum, Wak." "Waalaikumsalam." "Lôn aneuk Pak Pulan." "Oh, dua aneuk meutuah, rindu that lôn keu mak gata. Gara-gara gata jak bak lôn ka puléh hawa lôn." Beukaim, beukaim tajak-jak. Nyan meunoe geupeurunoe agama. Ha, meusé na ureueng agam nyoe bak Abu Pulan rakan yah lôn masa udép. Ha, peugöt gampông ngon gobnyan geumusyawarah dalam hal-hal membangun desa, membangun agama Allah lam gampông ngon gobnyan musyawarah. Nyan geupeugöt hubungan lé aneuk keulai, nyan salah saboh dari cara berbuat baik kepada ureueng chik nyang ka woe bak Allah. Nyan teumasok. Kon hanya meudoa. Nyan keumeunan nyang sebenarnya. Ya, supaya bèk teulah. Óh ka papa singoh. Bak ureueng biasa nyoe óh hana lé péng meuheuet seudeukah. Óh hana lé igoe meuheuet bajôh manok. Péng blender. Watèe na péng, tulông kriet. Hai droe sakét hana lôn ubat. Batok imon jih. Ya, na cit ureueng kriet na. Ikheun lé ayah, neubi ayah péng 50 ribèe, 40 Kentucky tiga-tiga. Hai. Eungkôt na kubloe, eungkôt na kubloe, hana payah lé Kentucky. Meunyoe yah hana péng, hai lakèe, karena yah jiteupeue na péng lakèe, kriet. Ilôn jameun na, kugeupa-geupa ibu, kuculok capi saboh, sira kumuh. Kah Kentucky nyoe, Kentucky jih. Nyan, aneuk miet maken trép, maken jiteupeue yah jih kriet. Dudoe ikheun bak doa, musibah tengok dik roh lahé bak awaknyan. Nah, hana kriet, ureueng kriet hana tamong syeuruga, peugah lé Nabi. "Al-bakhilu la yadkhulul jannah walau kana zahidan." Ureueng kriet hana tamong dalam syeuruga. Ya, ureueng chik nyang berbahagia, kemudian saboh teuk, macam dipeugah peue laén. "Hayataka qabla mautik, Udeb gata yôh goh maté. Maté mandum pasti. Ha, bèk tapeugah tanyoe, Nabi wafeuet. Asai ka trok ajai ka trok tanggong. Ban-ban nyoe geucok pulang lé Allah Subhanahu wa Taala teungku lampu panyöt donya. Ayah sôk jeuneuh. Geutanyoe maté teuh. Man peue beda maté tanyoe ngon meuninggai ulama? Meuninggai geutanyoe ngon meuninggai ulama beda teungku. Beda. Karena le that ileumèe hikmah nyang geumè sajan. Maka geupeugah lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah cara geucabot ileumèe ateueh rueng bumoe nyoe lé Allah Subhanahu wa Taala daripada hamba kon sigoe cabot teungku. Bacut-bacut. Jameun geucabot di Aceh, di ileumèe di Aceh, ha? Idéh blah déh. Labuhan Haji, Abuya Muda Wali. Hana geulantoe lam rueng alosa beusaban. Hana. Meuderet-deret laju geucok. Nyan peue tanda, eh? Ha. Oh, akhé masa, mulailah geucabot ileumèe lé Allah Taala. Pajan akhé masa? Nah. Keunan keu lé ureueng nyoe jameun ka akhé. Keu lé ileumèe muda, lôn nunggu masalah donya ka akhé kan jameun ka ngon lôn peugah lé lôn. Dia lôn pih na peugah lé nyan lom jameun ka akhé. Nyang beutôi mulai akhé pajan. Nyan nyang lé ileumèe cerdas. Ha? Jawaban jih meunoe. Geukira donya akhé watèe Nabi ka lahé. Toh tanda, geupeugah lé Nabi, "Bu'istu ana wa sa'atu kahataini." Watèe neukheun hadis nyan lé Nabi, aneuk jaroe Nabi meunoe beugöt. Neubangkét lôn oleh Allah Subhanahu wa Taala deungon peristiwa kiamat lagèe aneuk jaroe nyoe. Nah, meunan. Meunyoe meunan lagèe nyan lahé Nabi ka mulai akhé masa. Nyang ka mulai akhé. Sabab Nabi, Nabi terakhir. Hana lé Nabi. Oh lheueh nyan. Masa-masa awai Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Pulam, Nabi Yusuf, Nabi Sulaiman, awai. Nyan na geupeugah donya ka akhé. Geupeugah ka akhé watèe ka lahé Nabi Muhammad. Sabab beliau khataman nabiyyin. Nah, hana lé Nabi dalam donya. Ya. Man peue, oh, watèe donya ka akhé, mulailah Allah mengangkat ilmu. Kiban cara geuangkat ileumèe? Dengan cara nyang keu meuninggai ulama sidroe. Maka ka trok ajai, nyang ka pasti. Tapi beda meuninggai ulama ngon meuninggai geutanyoe. Meuninggai geutanyoe kadang-kadang meusoe dah. Kadang-kadang inong dikhém na. Tina ureueng gai pura-pura mo. Latih, alhamdulillah, zikir. Alhamdulillah, ya Allah, alhamdulillah. Terima kasih, ya Allah. Nyan tergantung ibadah geutanyoe. Na sidroe ureueng inong kutrép geumoe watèe meuninggai lakoe, watèe lé aneuk, "Mak, ka lheueh 44 mantong neumoe mak meutuah." Kumoe cit. Ka lheueh reutôh mantong geumoe. Neupeugah beujeulaih mak, peue brat that moe. Kumoe cit, weueh ku. Pakon weueh, teulat that maté ya kah. Geumoe karena teulat maté. Pakon jeuet meunan, teuka sép jra lôn maté. Rupanya hana geuh lakoe, hana geuh peurangoe. Pakon na sifeuet ghazab lam tuboh. Sifeuet ghazab nyan, Bu, arti jih. Nyan teumasok salah saboh daripada 10 maksiet batin. Ghazab. Jadi ghazab artinya marah bukan pada tempatnya. Hana peue-peue ka bingkai. Teulat meusabu bingkai. Awai that tagun bingkai. Abu-abu ureueng nyan gohlom masa. Peue cit peue meunangah? Peue-peue ka raya-raya that. Hana tom mangat geupeugah haba. Ureueng jih sagai mangat, yue gohlom jadi. Ban ka geutem ureueng inong ka lheueh nyan. Ureueng jih jumpa jih. Ureueng nyoe biôk mantong teulat bu, masalah. Ka hana cocok jih keu peurumoh lôn, ka hana cocok. Ureueng jih cocok that dua tu. Bak binéh sirat gob nyang beutôi. Nyan peugah ureueng agam ilèe, nyan keudroe laju. Nyan sifeuet ghazab. Singoh awai that deungon bu. Ban geuwoe linto, teungoh 12 geubuka kana, kana bu. Geuheuet cit lom, na nyan lé. Awai that deungon bu kah? Awai ayah bèk teulat lagèe baroe. Iji beuteupat waktu hana meucéh nyoe ha. Nyoe kon ka leubeh bu tu. Bangai that ureueng. Bangai jih. Beleh, beleh, beleh. Nyoe beujujur, bu. Jaweueb beuseureuta. Bèk teuroe jaweueb. Beramai-ramai, nanti ureueng dituri. Meuseu meunan keuadaan suami rumoh, na seunang droeneuh nyoe? Hana seunang, bang, bèk meuli. Hana seunang. Meuwoe dari luwa, peugöt kantô, göt blang, pat na göt, apapun profesi lah. Ikheun lé ureueng inong. Ureueng inong göt lé tujuan. Kan woe abang. Kan göt, eh? Peue jaweueb? Gohlom. Alèh peue beuregai. Kok meunan jaweueb, ka keu, ka kuah peue kata nyang nèk keuh? Gasa-gasa keudroe. Ka keudeuh peue gasa peue kata jameun. Padahai jameun meunyoe hai nitém diancam lom gob. Nyang ka ingat nyang kata meulôn, keu lôn bèk keu gob bèk. Nyan haba bangai. Nyan nyoe ka tasia-siakan ureueng inong. Bèk meunan. Bak soe taeu peurangoe nyang gèt untuk cara peumimpin peurumoh? Rasulullah. Rasulullah. Watèe Nabi neuwoe teungku, neuwoe dakwah, pokoknya dari luwa rumoh lah. Karena Nabi kayém jih dakwah, hana buet laén, gaya cit nyang geuyue lé Allah. Geusampaikan amanah Allah, geupeurunoe manusia, peubleut até ureueng. Nyan ban geuteupeue Nabi woe geudong ju Khadijah pintoe. Aneuk dalam kandungan Fatimah Az-Zahra bak masa nyan. Sakét geupeugah lé Khadijah, leumoh geuh, kureueng seuhat, teutap bak pintoe geudong. Kan woe suami lôn, ka meutuah. Mantong geudong bak pintoe. Geukalon lé Nabi, darah dum bak babah Fatimah. Ka jeuet, ka jeuet, ka jeuet, ka jeuet. Oh, ka jeuet Khadijah. Ya, piôh, piôh. Nyan meunan adab. Barô geupiôh, watèe geuyue piôh lé Nabi. Aneuk geudong. Ma pané darah bak babah Fatimah bunoe? Geubi susu keu Fatimah. Darah nyang teubiet. Hana lé susu cuba. Karena beliau dalam keadaan sakit, sudah menjadi kurus kering. Darah teubiet. Setia kepada suami. Man lagèe-lagèe nyan ureueng inong, cukup sayang Nabi keu peurumoh. Tanyoe meunan cit. Nyan proses kebalikan tetap na. Ureueng inong meunan cit teungoh hék-hék lakoe, teungoh hék-hék. Ban geuwoe keureuja, meunyoe na nyang muskil-muskil nyang agak-agak parah, nyan bèk peugah lé. Nyan meunan hormati suami. Alhamdulillah kan woe, meunoe kan khawatir lôn cut bang tuah. Reudôk lanteue kôb brat, meunoe kan kôb ya, keudroe kan bak u gampông ka itak wabak. Kôb seunang lôn ka trok droeneuh rumoh. Duek nireng. Peue lôn peugah kupi, bang, peue teh teungoh panas. Peue teh dingin, na éh lam kulkas. Nyan ureueng inong, kon ya peugah, nan bloe ata laju bloe. Nyang keujeuet kadang-kadang ureueng inong siat keunong ka lé teubiet beutik beutala. Nyan roh lakoe héng bacut. Beucara meutimang, nyang keujeuet ureueng awai, ibu ya, maaf ya. Ureueng awai nyan geupeurunoe aneuk ilèe, ya gohlom geubi linto. Memang le siureueng-ureueng awai, awai-awai meukawen. Ha, kan? Karena hana sibuk ngon sikula jameun. Le hana geujak sikula kadang-kadang. Geupeukawen na trok linto. Tapi yôh gohlom geupeurunoe malèe. Geupeurunoe cara peutimang linto, berbahasa, komunikasi yang baik macam mana. Ureueng awai meunan. Inoe ka meunoe keudua, dua ai meunoe. Bak ulèe dua meunoe lé siat nyoe. Malam-malam meunoe lé ngon HP na nyang video call teungoh malam. Teungoh malam bukan eu, meuék mata. Rupanya menjaga malam. Nah, kan? Beda ngon jameun. Jadi, ureueng-ureueng inong nyoe peureulèe tagaséh sayang supaya geutanyoe agam gaséh sayang lé ureueng inong. Nabi cukup sayang keu peurumoh, keu aneuk, asoe rumoh tangga. Nyang keujeuet Nabi teuleubeh tajeuet beubagaih woe. Kalaulah beliau di rumah, maunya jangan ke mana-mana. Nyang meunan teungku dua. Beutah that keuluwarga Nabi di sampéng Rasulullah. Bèk tapeugah lé keuluwarga, sahabat beutah nyoe. Watèe Nabi ka meugah hana lé ka wafeuet, Saidina Umar nyan teungku dua, oh ma, meungamuk, soe na peugah Nabi hana lé. Geulakèe tampo ureueng-ureueng, dudoe geupeusadar lé Abu Bakar. Lagèe han teurimong Nabi wafeuet, karena merasa kehilangan besar. Maka Abu Bakar pernah neukheun sikrek kalimat, "Oh, ban ka hana lé ya Rasulullah, ka gadôh tuha dum asoe donya, ban ka hana lé ya Rasulullah, meusoe ék peugla masalah dalam agama." merasa kehilangan. Ureuëng syiek meutuah ayah yang berbahagia. Sifeuet ghadab nyan hana gét. Man na bak manusia, bak mandum manusia na sifeuet nyan. Teumasok bak lôn na. Cuman tinggal lagi takendalikan Tuhan. Ya, meunan. Sifeuet nyan teutap na. Kendalikan dengan baik. Meusti tanyong lé ureuëng nyang apa salah kita jawab. Ka neuwoe cut bang, alhamdulillah, ka neuwoe. Ka habéh kan? Ureuëng inong keuneuk mulai peugah haba nyan, rot telepon mulai. Peursi lagée ureuëng jak u blang. Catok bak bahu, ka tateupeue jih jak u blang. Tatanyong cit. Makna peue tapeugah? Peue jak u blang, peue apa? Ya. Nyan ureuëng hana mikée. Nyan ureuëng mikée. Catok inoe. Parang tateueng saboh. Hon jak cut bang, jak wantu dah. Man, main catok-catok, main catok, catok tu nak boleh deh. Nyan na sifeuet ghadab. Meunan sidroe di ibu. Teuntèe lé ureueng inong, lé suami nyan. Dek, ka lheueh tamanoe sang ka tameungui. Ho na reuncana lé? Na bang, cuma kalau lôn peugah, mangkong keu lôn manoe lé. Jak beuet bang. Oh, na beuet uroe nyoe? Na, meutuah that gata. Aman kan? Hana rhot pangkat saboh kan? Kan hana rhot pangkat. Tapi kadang-kadang itanyong lé ureueng inong teuh hampai, ka nyang itanyong tajaweueb. Enteng-enteng lé suami teuh kon nyang itanyong tajaweueb. Meunyoe gob tanyong, pakon gob that. Sehingga sidroe ureueng agam geupeugah haba ngon inong gob, geupeugah geukheun bak gob lom. Ibu nyan bereh that peugah haba. Idroe terkesan keu ibu nyan. Na lakoe beutôi. Hana lé, ka meuninggai jih ka 2 thon. Kira-kira item belum. Dah keutat. Mayan dah kena ilmu. Anjing pakai. Ureueng inong meunan cit peugah haba ngon cumbang gob. Teuwoe peugah ngon kiban leumbot lakoe-lakoe gob. Lakoe tanyoe angin teutôp brok. Belom na bayeue meurumpok lam keudè kupi, meurumpok lam keudè ié ka bayeue mi. Nyan ka that kai lakoe gob. Teungoh tabloe pulsa, peue nan dek? Pasoe pulsa, bang. Pasoe pakèt. Ah, hana peue bah tabi sigoe. Ibang nyan na mau droe. Nyan meubuleuen teuingat geuh that kai bang nyan. Nyang ka meublaih thon geubloe-bloe bajèe lé lakoe dah na geuh lé. Nyan bèk salah-salah, nyan bèk teutipu ngon sesaat. Bèk ban tapeugah haba ngon ureueng inong gob, geuh that inong gob, sabab ban tapeugah haba, ban tapeugah. Ci tapeugah haba meudua thon. Yeh inong droe hana geuh lé, nyang ipeutimang teuh, watèe sakét, iek hai teubiet, imè jigrak keudeh bak mot, hana geuh lé inong droe teuh. Sakét èk, nyoe geuh lé irah, laén ka iteubiet. Ha kan? Dilok-lok, meu'ah apa, kana na sopan. Dipeugleh. Dipeusuci teuh. Tapi dudoe hana geuh lé inong nyan. Nyoe jipakèk ureueng agam nan. Bèk lagèe nyan. Meunan si ureueng inong. Dari hana geupeuna, dari hana lagak geupeutari lé cuba. Biasa igoe meukeuratan ka gleh. Igoe kengkeue ka geuboh, ka geupeugui igoe. Geujok pèng-pèng, ha, kajak kota ka peugui igoe. Maka kana peugui lé igoe. Nyan teupeue pèng. Gata ôk meureueng-reueng that, jak koh beu. Mai jeuet koh, asai bèk ureueng agam mantong koh. Meunyoe koh ureueng-ureueng mantong na ukeue. Nyang penting bèk kapeuhi droe ureueng agam lé. Asai gak jumpa pèng. Keupeue pèng bang? Kabloe skincare lagèe gob. Nyan. Oh, dudoe ka hana geuakai lé. Bèk meunan lah. Nyan, inoe ka meunan ku. Tapi bèk neutuntut leubeh banyak meunyoe suami hana mampu. Maka ureueng inong nyang gèt peugah nyoe keupada aneuk muda nyang gohlom kawin, deungoe peugah dong. Nyang toh ureueng inong nyang gèt. Lhèe macam ureueng inong nyang gèt geupeugah lé Nabi lam saboh hadis. Khairun nisa allati idza nazarta ilaiha asaratka. Nyan nyang gohlom-gohlom kawin deungoe peugah keu ileumèe. Bèk tanyong contoh-contoh inong nyang gèt, ya buka Google keudeh tatanyong. Bèk tatanyong inong-inong nyang gèt, ya nonton sinetron lé. Enggak perlu. Lam agama na, lam hadis na. Toh ureueng inong nyang gèt, barang apa inong. Khairun nisa allati idza nazarta ilaiha asaratka. Ureueng inong sigèt-gèt ureueng inong nyan kheueh ureueng inong nyang dapat bergembira hati gata, seunang hati gata, watèe gata taeu ateueh inong gata. Tawai blang hèk teungku. Cukôp brat hék, brat teusut lidah-lidah. Oh, tawoe rumoh, tawoe ureueng inong ruméh-ruméh, hana hék. Teusenyum-senyum that juk bang lôn, peue hana hék? Alah dong hék, peue kadang cukôp brat hék, tapi peureulèe hék 'oh muka lam lidah. Nah, beutôi, beutôi lah. Nyang ureueng inong tamah miyueb sikon teuk, kong nyoe. Wajar lah inong droe. Nyang bèk tapeuhayai inong gob, itak lé gob. Inong droe peusalah, masa inong droe tapeuhék? Hanjeuet peuhék-hék inong droe teuh, ureueng peutimang tanyoe, peutimang aneuk tanyoe, ureueng jaga tanyoe teungoh-teungoh, iya eu lé, na rot iya bah, iya lah. Bèk tanyoe biasa iya bah, asai ka teungoh, nyan mantong ilèe nyan saja. Nyan, nyan inong droe teuh. Nyan wajar lah, nyang meunan. Wa idza amartaha ata'atka. Apabila tapeurintahkan lé gata, dia taat kepadamu. Nyan inong nyang göt, nyang keudua. Bèk teulat-teulat meudeungoe, nyan dipeugah-peugah laju, mau teumé peugah masalah Nabi nyoe. Ha, beuleu lam meuceudeuh. Nyang meunoe baru, baru bungkai-bungkai lagèe dipeugah. Ha. Nyang watèe abéh uteuk teugai. Teucari ureueng inong, galak. Galak. Seunang até. Karena tahu persoalan. Ha. Oh, datang, oh, datang peurintah, seumaté. Hana bantah. Nyan lé, singoh, walaupun na beuet, bila peureulèe, bithèe lah babah inong, jipeugah gata nyan saja. Man pakon, Bang? Singoh beungoh lôn siap u blang lôn dua. Ha, bèk lé na lheueh macam nyan. Beungoh lôn lé. Göt, Bang. Nyan kon han geuyue beuet. Bèk salah-salah lé göt-göt peugah meunan. Droe cit nyang beuet hanjeuet. Padahai hana peugah hanjeuet beuet. Nyan inong bijak bèk. Singoh lé, bèk jak beuet siwatèe. Kon hanjeuet beuet. Singoh bèk jak beuet siwatèe. Beungoh lôn lôn. Sayang tapi, nyang ka lheueh that na lheueh tamah keuting ôn. Beungoh lôn, göt cuba. Wa idza amartaha ata'atka. Nyoe gata adék, ureueng nyoe kon tanggong jaweueb ayah deuh. Ureueng nyoe tanggong jaweueb ulôn tuan. Nyan cara berpakaian nyang syar'iyah gohlom beutôi lom. Singoh lôn, lôn that peusoalan di akhirat. Watèe phôn-phôn lôn sidroe lôn jaga droe, 'oh lôn keuluwarga lôn jaga gata, wajéb ateueh lôn adoe. Karena pakon? Karena ar-rajul ra'in fi ahlihi wa mas'ulun 'an ra'iyatihi. Lôn ureueng agam, sidroe ureueng agam geupeugah lé Nabi, merupakan pemimpin dalam rumah tangganya, nanti ada tanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Nyan gohlom syar'i adoe gata. Pakon jilbab? Nyan jilbab gohlom beutôi. Mantong 'oh noe jilbab lagèe ureueng pakèk dasi. Beurayeuk bacut teuk adoe. Nyan luweue nyang tapakèk hana bèrèh. Pakon jilbab? Membentuk tuboh, boh pha gata membentuk, hareuem adoe. Nyang geupandang lam agama gata hana berpakaian. Lôn dosa, beureugaih jeuet peugah karena gata kon peurumoh lôn. Wajéb taat, nyang na hanjeuet hareuem bantah karena geupeugah nyang göt. Man pajan cit hanjeuet taikot lakoe teungku keutika geuyue maksiet. Keutika geuyue maksiet keupada Allah, beureusakan dibuka ditutup aurat, seulama geutanyoe teubuka aurat meunampak leubeh cantik, nyan hareuem taat. Karena at-ta'atu fil ma'ruf, taat jih bak göt-göt mantong, nyang hana göt hanjeuet. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Hana jeuet taat keupada makhluk bak buet maksiet keupada Allah. Bunoe ka göt sempurna itu aurat, ban dua, ban na linto, geuyue robah bunoe, geuyue robah meudeh, ka meunentang syariat. Hareuem taat keu lakoe nyan model nyan. Namun, tetaplah membantah secara sopan karena dia adalah suami anda. Nyan aturan agama. Belum pike lôn leungkap that agama meutuwah nyoe. Ya. Nyang keulhèe, wa idza ghibta anha hafizatka fi nafsiha wa malika. Apabila gata gaéb daripada inong gata, hana meusapat. Bunoe suami nyang mita raseuki, ureueng inong tinggai rumoh, atawa sigoe-goe tanyoe na i rumoh, ureueng inong ka geujak, walaupun até jih geutanyoe. Inong nyang göt, dia akan menjaga kehormatan dirinya, wa malika, dan harta gata. Harta suami nyan amanah lakoe di atas segala-galanya. Han meucukéh lagèe amanah teungku dua. Dijaga kehormatan diri. Peue kheun? Istilah jih meunyoe lawét nyoe istilah gasa, meunyoe meunurot lôn nyan gasa, tapi payah peugah. Han dimeuseulingkuh, seulingkuh lakoe. Ya. Bèk ban suami nyang mita raseuki jibuet droe. Nyan keunan cukôp brat desya sidroe ureueng inong. Apabila selingkuh di belakang suami, suami begitu patuh, begitu sayang kepada keluarga, tapi tahu-tahu ureueng nyoe nyang selingkuh, nyan meuganda-ganda geubri bala lé Allah Subhanahu wa Taala. Naudzubillah min zalik. Semoga ubena keluarga geutanyoe bak malam nyoe beugeulindong lé Allah Subhanahu wa Taala. Mi ayah nyang that mulia. Nyan nyoe nyang ciri nyang peugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka, bunoe ureueng agam peumimpin terhadap rumah tangga wanita. Saidina Ali lheueh meunikah ngon Fatimah, cok Fatimah puwoe rumoh Saidina Ali. Nyan tameujaweueb. Di Meukah memang lagèe nyan. Asai ureueng agam lheueh meunikah ngon ureueng inong, cok ureueng inong woe u rumoh linto. Maka meunyoe gohlom na rumoh, gohlom na peurabot rumoh, gohlom na ranjang, leumari, meunan-meunan lah, nyan gohlom jeuet kawin di Arab. Nyang jeuet di Arab nyan, le ureueng ka syiek-syiek hana meukawen nyan apa? Brat bèe. Tapi hana meukawen-kawen, walaupun 60, oh, taboh dua pemuda gampông jeuet. Sabab hana meukawen-kawen. Walaupun ka 68. Ha, kan? Meunyoe bak geutanyoe, nyan teugantung kemampuan suami. Meusé nyang muda kan ka na rumoh. Ha. Watèe masalah lajang-lajang, mudah rezeki bila Allah. Cit ureueng giat that mita beulanja. Sehingga awai geupeugah rumoh. Sithon geuduek sajan mak tuan, geulakèe cit lagèe raya, woe rumoh droe kana-kana awai rumoh. Na cit. Ya, meunyoe bak geutanyoe. Tapi rata-rata bak rumoh tuan ilèe. Meudua thon geubi bu. Meunyoe tanyoe tamah geuakai, tamah 2 thon. Dua boh nami. Meunyoe tanyoe tamah geuakai bacut teuk, lheueh SD nami baru wai. Meunyoe tanyoe brat lom geuakai, meuteumé peukawen aneuk di rumoh tuan. Nyang geuakai. Meunyoe tanyoe agak bakhé dan jahé, hai teumé saboh. Adab hana. Seulama tawoe tanyoe rumoh nyan, meutamah hana geuhoreumat masyarakat ka tuwoe rumoh nyan. Ureueng jeuet keu ramé ureueng jak-jak, seulama tanyoe rumoh nyan, tan lé ureueng jak ka kleueh, karena tanyoe ka trok meunan. Rukok tuan malam nam-nam bak langkée rumoh tinggai bak. Sakét pruet teubiet eunteuk, hana lakée idin keu tuan ilakée dantak. Nyan linto-linto muda nyan teungku urapong. Nyan hana payah lakée idin di rumoh nyan, geubri idin untuk teubiet. Nyan, ha? Nyan salah keunoe. Ie siat beungoh poh 7, poh 8 hana ibeudôh, geukhok aju tamè, meunyoe jameun cit meutamè rumoh. Saban rumoh-rumoh santeuek rumoh Aceh. Geukhok aju tamè. Hana kajak lé sahoe manok nyoe. Kon gak teubiet keudeh, ka dôh ka keudroe nyan. Begitu. Jeuet dalam. Tapi meunyoe tanyoe geuakai, ban talakée idin awai, nyan weueh até mandua geumusyawarah geumumoe-moe malam nyan. Nyan deuh takait ngon ceurita Nabi. Meusé ka pakat, ayah, nyoe kamoe mandua ngon Sadek, nyan keuh lintée, ya agam lintée. Kamoe ngon Sadek ka pakat, ayah, peue ka pakat nyoe. Sebenarnya ka trép ayah, ma hana tega, ma malam nyoe ka biet-biet nyang pakat dua meuh. Lakée idin bak ayah, apa meujak nyoe? Kamoe reuncana ayah kan meuranto ayah mandua. Ma meujak, sa meunyoe kau banda ulang sa. Peue keuh? Mita rezeki ayah bèk meugantung udép bak droe sabe. Tanyoe pih na adék-adék dalam rumoh. Bah glah saboh-saboh ilèe. Ha, keudroe ju mak, mak tuan. Hai aneuk, hai lé ka pajoh kira di rumoh nyoe, ya. Peue sabab lôn ka tuha, ka luwat keuh? Nyan saboh lé kalimat. Geutu'oh ya, ya lah, ayah. Hai, aweuek jaroe nyoe mantong teuga meudapat han deuk keuh. Han jeuet wai. Meunyoe tawai mandua berarti hana ka tueng kamoe. Nyan na, nyan ka nama kebiasaan, berarti nyan perintah dah kampung. Na ureueng nyang berarti, wah. Nyang keuh rencana ayah kon kamoe ingin mandiri. Rencana lôn kon macam cok bulan sa lagi. Jadi buka mimi calon. Di rumoh nyoe ka duek. Kon bajèe mantong kacok, ureueng-ureueng jih kacok. Nyan na peukara laén. Tapi meunyoe tanyoe akai tu, tuan-tuan teuma lé gara-gara tanyoe woe rumoh nyan, nyan geupreh-preh dari ini. Meunyoe ka trép hana dari ini, geupeuidin nyoe tuboh di surat. Malam-malam geuyue intat bak moto hai. Nyang keujeuet Nabi teungku dua boh geupeukawen aneuk keu Utsman bin Affan. Watèe saboh geucok pulang lé Allah, geupeukawen saboh teuk, istilah geutanyoe Aceh pulang balèe. Nyan kaitan ngon cerita Nabi. Karena apa? Kon karena Utsman bin Affan kaya tu. Memang Utsman bin Affan cukup kaya. Kaya ék bantu masyarakat, ureueng deuk lôn bantu. Agama Allah. Prang, asai na prang, teutap na rôh sumbangan Utsman bin Affan. Asai geupeugah mantong pengumuman, buleuen ukeue insya Allah tanyoe na prang ateueh peurintah Allah Subhanahu wa Taala. Diharapkan bantuan daripada ureueng-ureueng nyang kaya, hartawan nyang dan dermawan. Utsman phon leubeh jauh. Utsman bin Affan. Nyan Utsman bin Affan, sahabat Nabi, meulintèe Nabi, murid Nabi. Sabab jameun hana gurèe laén, jih nyan gurèe Nabi. I Nabi keu Utsman bin Affan, nyan meulintèe geuh, murid geuh, sahabat geuh. Di Utsman keu Nabi, nyan ayah tuan geuh, nyan Nabi geuh, nyan gurèe geuh teungku. Nah, meunan keulebihan jih. Pakon meunan? Karena teubian Nabi keu Utsman bin Affan, akai geuh that, taat kepada Allah. Aneuk Nabi hantom meuteupok meusigoe pih. Meugeuteunak hana. Nyang keuh tanyoe meu'ah cakap iba. Bèk teunak-teunak ureueng inong, karena lam keuluwarga Nabi nyoe hana nyang teumeunak. Bèk na bacut sapeue ka tateunak ureueng inong sampai malèe keu aneuk. Nyoe pendidikan rumah tangga. Geutanyoe kadang-kadang tapeulatéh, tapeukayém ka biasa sehingga aneuk nyang pendidikan rumah tangga tidak baik. Bèk sagai teumeunak. Boh ata nyan teungku. Nyan na sifeuet amarah nyang tidak terkendali, karena nyan dasar daripada syaitan teungku. Kendalikan emosi geutanyoe. Meunyo jeuet geupeuingat, geubinasa lam agama, jangan putuskan satu-satu perkara bila anda sedang dalam keadaan marah. Nyan teungoh bukan bèk cocok teungku dua keputusan. Menyesal beutôi-beutôi. Maksud teungoh taduek-duek, beungèh ngon ureueng inong teungoh meudawa-dawa, tunyok-tunyok kacamata. Toh na toh Muhammad dua bèk pakai kacamata. Nyan meunyo tengok agam beungèh, mika meunan, jajak, jajak. Jajak keudroe deuh, main treun beungèh. Itu tensi, nyang peurunoe lam agama. Mantong beungèh cit. Meunyo mantong beungèh cit. Istighfar. Kheun a'udzubillahi minasyaitonirrajim, karena syaitan. Beungèh cit lam, jatuh seumayang. Karena nyan kemarahan nyan panas, dasar dari api neraka. Padamkan dengan wudu. Tueng seumayang. Mantong beungèh cit baca Al-Quran. Atau seumayang sunat lé dua rakaat. Peue sunat teuma? Sunat wudu. Seumayang sunat wudu dua rakaat. Lheueh nyan baca Al-Quran. Mantong beungèh cit. Kuruk lom juga. Bèk preh deh. Bèk tanam gob hek gob. Nyan. Bèk poh ureueng inong. Utsman hantom poh ureueng inong. Saidina Ali hantom poh ureueng inong. Pat keuneuk cok contoh laén, sedangkan nyang uswatun hasanah bak Nabi. Nabi hantom geupoh ureueng inong. Paleng-paleng meunyo Nabi na kureueng mangat ureueng inong, geupeuiet teuka na peugah haba. Na peugah haba. Tapi hana geupoh. Dan hana boh-boh rumoh. Nyoe meu'ah. Bèk beungèh-beungèh. Bèk ban kamoe di beungèh ureueng inong, ya, meunasah hidup peue ka dak lé gob. Simalam, dua malam, lhèe malam, ni juga kena nyang beutôi tu. Peulom tayong dari dua rukok kita. Apa, Pak? Dan kali malam mulai meunasah. Pokoknya salah. Mampu sangka, mampu meunasah marah. Karena ureueng kan, hai, bukan di mana, ada yang bang kembang, mana, mana. Baik, kita lain cerita tadi. Kemudian orang lain. Kan buat dendam lah. Banyak gambar lah. Contoh dia benar gitu. Kok untuk no bang baik pengen kamu. Hai kamoe muda wajar lah main nasa. Encik droen keunan peurumoh. Nyan bèk keu saya wakaf meunan, poh beutôi. Agam nyang kaya. Nah, tak tidur. Kabeh kau tu, Pak. Meunyo hana peugah dah bunoe, habéh kau. Aneuk muda pun jai kan. Peugah dekat rumah ni. Kai pun. Kai pun lah yang peugah rumah ni, peugah rumah ni, peugah rumah. Nah, mampu malèe dia. Paleng kureueng meunyoe ureueng inong han ék tatueng lé ka meulangeh meunoe meulangeh meudeh, nyan meunan pinah kamar mantong jeuet tu. Bèk ék sapat, tapi kaya ék meunan. Ya peugah umat lam gampông, bulan pun tahu-tahu. Ya, nyan tahu nyan hana teupeu iri kamoe. Meusaja peugah mak bèk na. Meunyoe na peugah, peugah. Ya, ureueng inong meunan cit. Bèk na biôh ureueng agam pulang lé. Nyoe hak woe, neuteubiet keudeh, bèk éh lé rumoh nyoe. Tarek raya. Ya, peugah rumoh tanyoe. Nyan kadang-kadang na ureueng inong meunan karena gagah droe leubeh cantik, jeuet keu peungai-peungai ureueng agam. Nyang jeuet tanyoe agam, bèk mita ureueng inong nyang jeuet that bandeng. Nyan tu. Ha, tatap geumayang bah beutôi. Yang sipatra. Bahasa Aceh yang sipatra, yang sepadan, yang cocok, yang suitable, yang go well. Kiban keu ureueng Aceh, ngui beulaku tuboh, tapajoh beulaku atra, jak meunurot linggang, tapinggang meunurot ija. Ngui beulaku tuboh, tapajoh beulaku atra, jak meunurot linggang, tapinggang meunurot ija. Nyang meunan. Bèk tanyong meuheuet ureueng inong peurumoh beulagèe bayeue langèt. Putéh mublét-blét lagak, takue-takue beugleng, dejeng ié beudeuh rot luwa takue. Nyang meunan, di geuruôk bèe wangi. Teubiet ruôh bèe wangi, beukaya, beucarông, droe teuh lagèe péng jameun. Meutamanoe jadi tu. Teulewat tanyoe lagèe bèe keureupok. Nyan hana seupatra. Mita ureueng inong nyang lagak, kiban lagak, lagak asai ka galak bak pandangan mata tanyoe ka jeuet. Bèk lagak that sampai brat tanyoe likot, nyan susah teumé keureuja, meunan lé hana meuko. Teungoh teukoh na lé, teungoh tinggai kawai nyan, peue ka jaweueb gob, peue ka karu lé gob. Saban lagak that. Nyan meunan. Jadi, kaum mak nyang tuan, kaum ayah nyang berbahagia, kembali keu bunoe ilèe. Ka hana lé aneuk Nabi saboh, geumeukawén keudua, pulang balèe. Ka habéh dua boh, mandua boh, habéh lom. Hana lé aneuk. Ha, hana lé aneuk dara nyang keuneuk meunikah keu Utsman bin Affan karena mandua boh ka geucok pulang lé Allah. Seudeh Nabi. Karena nyan meulée. Toh dari Nabi seudeh, neukheun lé Nabi, "Lau anna lana salisatan lazawwajnaka iyyaha." Andai kata lôn na aneuk inong lhèe boh, maka aneuk inong nyang saboh teuk nyoe pih lôn peunikah lom keupada Utsman bin Affan. Nyan. Malah Nabi na neukheun, andai kata na aneuk lôn 100 boh, man 100 boh, saboh, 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 saboh meuninggai, saboh meuninggai, saboh meuninggai, lôn peunikah sampai 100 boh keupada Utsman bin Affan. Teungkian keu meulintèe. Nyan meunan ku gèt that-that. Hai, na pernah ureueng gampông deuk teungku, gobnyan susah. Na pernah sigoe keujadian ureueng gampông menderita kehausan. Sabai tanyoe teungku, meunyoe bak adat, leubeh bagaih maté jih hana ié daripada hana bu. Meunyoe hana ié bagaih maté. Meuseu hana bu, jadi pajoh. Kalau Allah hana bu leumah, na bu ai. Kiban dayah u meutenaga hana kacau. Tapi dari nyan, kayu eko, katro di. Hana u, bokte. Hana bokte. Bagaimana? Hana bagaimana? Boh kopi. Boh kopi, minyak dia, pun ceh tegur lagi. Nyan, kan, ka ba bangai. Jeuet pajoh. Mesti dia kau, jeuet pajoh kopi. Sabab biasa tak ada, jeuet pajoh, dia kopi. Pakai je. Boh timon hana takheun jeuet pajoh. Peudeh neugok jeuet pajoh, kana jeuet neugok boh timon. Tapi meunyo hana ié, peue neugok? Oh, jadi ié. Karena hana ié lam gampông musém kemarau nyang berkepanjangan, menderita lah ureueng gampông. Watèe nyan nyang na ié saboh mon, mon Yahudi. Bak nyang nan jih Yusuf. Kaya jih. Ié dudoe. Ureueng gasien ngon dudoe. Geujak Utsman bin Affan bak Yahudi nyan, "Hai Yahudi, hai, geurah ureueng gampông sayang that. Jangan kan duek manoe meugeujép hana, ulôn ka abéh, oh, dum na can maté saboh-saboh. Geubi ié mon ka abéh." Ujoe Yahudi nyan dak maté pih hana urusan droe. Maté-maté, ka hak jih maté. Mah han geubi ié mon ka, han geubi lom. Nyang ureueng na péng ureueng kaya bloe, memang ureueng kaya bloe, ukur rayeuk mon jih nyan, dan jai that ié. Meunoe jeuet kiban. Lôn bloe mon kah. Nyan Utsman. Lôn bloe mon kah. Hana bloe lôn, meunyo ié bloe, meunyo mon hana bloe. Hana bloe. Susah Utsman. Kon keudroe susah, susah geupike keu rakyat. Susah geupike keu masyarakat. Nyan contoh meulintèe Nabi. Ha? Meuseu roh idéh lagak soe Utsman nyan, meulintèe Rasulullah, ék malèe keu Nabi, han malèe. Idéh lagak soe Saidina Ali nyan, meulintèe Rasulullah, ék malèe keu Nabi nyan. Nyoe keuh nyoe nyang lôn peugah nyoe, geutanyoe bèk sampai malèe yah dan ibu dan malèe nyang tuan. Malèe keuluwarga nyoe, ayo. Nyang keujeuet lôn peuingat bunoe, bèk beungèh-beungèh nyoe. Ha, kan? Bèk beungèh-beungèh. Nyang keujeuet lôn peuingat bunoe, trok bak tumat dan teumuléh bak TikTok nyan beumeuteuntèe. Ha? Meuseu tanyoe TikToker. Na tulisan-tulisan statement nyang lé meuteubiet, óh jibaca lé keuluwarga teuh teungku tuan, meurasa teuhoreumat. Sabab nyoe jameun nyoe hai beutôi lé nyan. Bèk puna galak teuh, tapeugah. Sabab semua omongan geutanyoe tameujaweueb teungoh di akhirat. Geuteumanyong teungoh di akhirat, nyoe putra ka peugah. Beu tameujaweueb. Kaum nyang tuan, kaum nyang berbahagia. Akhé jih talo Yahudi nyan. Ipeubloe mon. Teusok. Lôn peureulèe that lôn tanyong bak gata, peue na tapeubloe mon? Ilôn kon keudroe lôn, keu rakyat. Sayang that masyarakat nyang gasien-gasien, ibloe ié mon gata, hana péng. Kheun lé Yahudi, lôn peubloe Utsman, tapi sila. Kiban cara bloe mon sila? Meuseu mon saboh, siteungoh bloe. Kiban bloe mon sila? Tapi Utsman cara kan, hana peue-peue peubloe siblah, ié kon siblah jroh. Di mana lôn ni bukan mata boh dia udah. Mai, dia dari ni. Padum siblah? 12.000 dirham. Geubayeue péng. Nampak péng beuh? Ka lôn bloe mon gata siblah. Ka jeuet. Geutanyong lé Utsman, kiban cara pakai? Cara pakai jih Utsman, mulai singoh mon nyan milék gata. Nyan makna siblah. Arti mulai poh 7 beungoh sampai poh 7 meugreb, nyan gata jeuet pakai mon lôn seusuka até. Meunan. Lusa lôn pakai, meusidroe han jeuet meudiyeueng, ureueng nyang crôb ié mon nyan hana ié. Singoh jeuet pakai. Ka jeuet. Rupanya peubloe siblah nyan meunan makna jih. Pakai sidroe saboh. Utsman bin Affan geuhôi sahabat, "Hai, jak tamong rata jurông, jak daerah-daerah syedara-syedara tanyoe nyang ka grah-grah. Peugah pengumuman bahwa mulai singoh jeuet pakai mon milék Yahudi Yusuf, nyan ka lheueh lôn tuan bayeue péng untuk singoh. Siuroe lheueh beubaih jak cok ié seusuka até. Ubé na ék jak cok." Tamong rata gampông buka pengumuman nunggu. Peursi lagèe tanyoe jameun keunan, keunan waki gampông nyang gohlom na ambek nunggu. Pengumuman singoh gotong royong. Jameun keunan. Maka jih waki jameun piléh nyang raya-raya su nyang gleh tu. Tamong lé gubeng tengah nunggu santai saboh, udah lala, lala lorong-lorong je jak. Singoh amanah geuchik peugleh lueng. Teubiet mandum nyang na umoe. Bèk sampai umoe-umoe meucék puwoe rumoh. Minta mong-mong. Hana gaji, hana gaji. Cukup ikhlas, ikhlas. Ureueng chik tanyoe jameun. Ya, ikhlas. Toré ureueng keumat-keumatan tu bayeue. Lunghok keumé keu kueh. Singoh, ya, toré ureueng kamoe beugeulindong, ya, tadi, man. Engkeu bèk deuek, kadang-kadang ka leuho gohlom tawoe. Taboh ié lam kaca. Nah, tu awaknyan macam nyoe. Boh ié lam kaca, meuluah geutôb ngon peue tôb, tutôb jih, bak meuria geukong. Geusumpai tu, roro. Tapeugah kupi lima minit, beuphé peunghong-hong, pokoknya kena kupi. Lunghok beuet boh. Beuet boh nyan huköm nyang poh 12, dari poh 5 sampai poh 8 saboh, poh 11 saboh, poh 12 saboh, poh 1, 2 saboh tu, lagèe keuneuk teumpat baru tu. Ha, nyang ji dua macam, nyang keuntrok dua. Nyang kueh nyan huköm madein ureueng gampông. Ha? Kon kueh mewah, tapi no effect. Hana efek. Jadi teuh bak ureueng awai, na tamong rumoh sakét gara-gara peujeuleuh. Makanan nyoe, bakso nyoe, bakso jih, peugah teuh, nyoe ka boh keuh nyoe. Bahkan bakso nyan tuwoe hana habéh kunyah, nyoe teubiet boh. Mana ka sakét ulèe-ulèe sabe, sakét ulèe sabe, ban tajak bak dokto dendam, dia ban tajak peugah, "Ini kebanyakan bumbu dan penyedap ini." Ureueng awai pakon lé geupajoh bu. Kon ureueng awai nyoe teungku memang ureueng meu'ah beuh. Kon raya-raya that makanan ureueng awai. Ureueng awai lé geupajoh bu rumoh nyan trok luwa rumoh nyang galak rumoh hana pajoh lé makanan. Hana makanan geupajoh. Pane keudè. Nya kan? Meunyoe na keudè kupi di Ilat saboh. Di gampông lôn di na masyarakat saboh tok keudè nyang meuiroe. Uroe nyoe le keudè ngon ureueng lôn. Neuleubuk keudè, keudè nyoe, keudè jih, payah peugah-peugah, peugah ngon keudè-keudè keudè. Na lagoe inan, gohlom. Inoe gohlom. Meunyoe meunan jak keunoe neubloe teh inoe lé, satu jak keunoe neubloe teh nyan. Tapi bukan. Ka lheueh that keudè. Hai ka jak jameun ka maju jih, ka meunan jih. Dah, na masalah nyan. Kon jak peugah na desya, na desya ureueng kita lagi, macam-macam lah. Silakan. Kan? Tapi nyang keuneuk peugah ureueng awai. Jadi, ban ka lheueh peugah peurumoh meunan deungon dua ureueng geumbira deungon dua. Gata ka Usman, rupanya umum dua. Nyan Nabi Usman dua droe. Nyoe dua. Nyang keujeuet teupeu lama hidup, panjang sejarah. Bagus dalam hidup, maka bagus pula lah sejarah. Usman bin Affan gèt that dalam udép, malam nyoe pun tameuceukeut geuh nyan. Dek na trép kamoe kisah Usman bin Affan ngon geutanyoe, mantong tameuceukeut nama Usman bin Affan, walaupun jarang-jarang. Peue lom Nabi Muhammad teungku nyang malam nyoe tameuceukeut-ceukeut droe nyan, akan dimeuceukeut lé manusia nyan sampai batas kiamat donya. Hai peutenggelam nan nyoe teungku, karena ka geupeumuliaan Allah Subhanahu wa Taala. Maka ureueng nyang ka meudapat keumuliaan Allah tidak akan pernah hina selama-lamanya, dan ureueng nyang ka meudapat keuhinaan daripada Allah Subhanahu wa Taala tidak akan pernah mulia kapan pun dan oleh tindakan apa pun. Contoh, Abu Lahab. Abu Lahab dan ureueng inong merupakan keluarga yang amat dahsyat, brat that peukaru Nabi, ganggu perjuangan Nabi, menghina, mengejek Nabi Muhammad, ada berbagai. Walau Nabi Muhammad nyan aneuk keumuen, aneuk adoe. Aneuk adoe. Paléng brat jahat Abu Lahab. Peue geurasa Abu Lahab? Dalam prang Badar teungku ramé maté ureueng. Di blah kafé. Karena menang pihak Islam kaum muslimin, maka ureueng nyoe terpukul. Na budak sidroe hadirin berbahagia, roh leubeh su biôh, roh geukheun, jadi seunang lah. Pro-pro jaroe, pro-pro jaroe, meusti bahasa geutanyoe. Alhamdulillah, tanyoe menang. Kafé, talok. Ideungoe lé Abu Lahab. Ipoh budak. Ipoh, jeuet pih ié sira ipoh. Mau teuh diarak dan sira lambung. Pokok jih brat ipoh. Beungéh peurumoh Ibnu Abbas. Meukeutakat lé ureueng kayèe bak utak Abu Lahab. Tuang ureueng aja kayèe poh lumayan. Nyan teungku luka nyan han puléh-puléh. Han puléh-puléh. Dudoe, na riwayat nyang peugah timoh teumut. Teumut iduek bak Abu Lahab, ubé-ubé boh tomat. Peue teumut lagèe nyan? Meunyoe seumpat iduek bak punggong, droeneuh lhèe boh. Droeneuh lhèe boh, ka jeuet duek kanan. Gobnyan beulah ilu anjing lé ija ngon pat. Rupanya bak sapai teumon, bak sapai wie teumon, bak dada teumon, rot pruet teumon, bak muka teumon. Akhé jih teumon nyan na batas. Ban ka masak, beutôh. Watèe beutôh, saboh-saboh teumon nyan, Bu, iteumé maté ureueng 12, pih iteumé cumbèe. Peunoh tuboh teumon. Nyang meunan kira-kira lah, ha? Akhé jih keuluwarga talông, Bu, hai dendam bèe. Meularot-larot han puléh-puléh, sampai maté geupeuhina lé Allah Taala Abu Lahab. Kana brat that geuhina Islam, geuhina Nabi Muhammad. Dudoe kiban cara seumiyueb lôn. Ramé-ramé teungku cok batèe dari jarak jiôh ditimbun manyét Abu Lahab. Na soe keunan mana? Aneuk idong, ikheun lé gob, "Hai, duek keu ka meuganggu gob lam masyarakat, cukôp bèe khieng, ka maté yah kah." Angka nyang teuntang bèe khieng dah. Adak khieng pih yah keuh. Dudoe payah ramé-ramé teungku, timbun ngon batèe, rot dari jiôh, kana khieng that, keupeuingat Allah. Doa singoh meunyo neujak nyan saweue kubu Abu Lahab. Kadang na nandé, kadang na kawé-kawé jeuet. Nyan hai teuntang cumbèe. Maka lôn peugah keunoe, lôn peuingat bak syedara lôn tuha. Jaroe 10 lôn ateueh ulèe. Bèk neupeuhina-hina Islam. Bèk neupeuhina sagai huköm syariat, huköm Allah. Walau hai neupeubuet. Meuseu hai neupeubuet, bayangkheun bak Allah, "Ya Allah, huköm Droeneuh mandum pasti beutôi lé Koh. Neupeumeu'ah lôn, ya Allah, kareuna na huköm Droeneuh nyang gohlom ék lôn peubuet." Maka seulayaknya dalam donya nyoe, dalam nanggroe siapa pun, mulai daripada pemimpin sampai rakyat, tiep watèe pada ampôn dosa Allah, karena huköm Allah hai tapeubuet. Hai tapeubuet. Meutacoba-coba anda peubuet huköm cambuk, ipeugah di Aceh, ikeureulée kafé-kafé luwa. Iprotes. Ipeugah nyan melanggar HAM. Meunyoe kafé nyan taikot teungku tabok Allah, ingat. Tanggal main ingat hana udép sabe. Kibai rasa lé Izzat Samir. Bèk sampai singoh teuka hana ka meulo-lo su baru tinggai. Aulah, ya Allah. Hana geubri kheun singoh kalimat Allah lé Allah pakri. Ha? Nyang ka brat that tapi na Islam dia kena kheun la ilaha illallah, hana geubri lé Allah pakri. Ham teumé kheun la ilaha illallah, Allah. Pakri kan? Na teuingat meunan? Jeuet geupeugah meunan lé Allah, leubeh bak nyan jeuet geupeugah, naudzubillah min dzalik. Maka jaga lidah, bèk beurangkaho deungon hai peubuet na masalah. Bèk deuh bak karu dalam agama, rentenir hanjeuet lam Islam, hareuem. Beubungoh-bungoh péng hanjeuet. Wa ahallallahul bai'a wa harrama riba. Ka beungèh teuh. Alah syariat nyoe, syariat jih. Haleue, hareuem dan sebagainya. Jameun nyoe tamita nyang haleue, nyang hareuem payah. Nyan teungku calon-calon maté lagèe Abu Lahab. Beuhati-hati lôn ingat cara meutuah. Media dakwah di teumpat peuingat ureueng, kon teumpat nyang kheun-kheun keu ureueng. Itu peuingat nyoe, cara meutuah. Supaya seulamat. Hana soe bantu tanyoe bak uroe nyang hana manfaat harta benda dan sebagainya. Kecuali amal yang kita bawa. Pakai periksa dulu. Di suatu masa anda kan ditanya, di muka sidang mahkamah Tuhan, ke mana umur, harta yang banyak, ke mana ilmu tuan gunakan, jangan diharap pembela diri dengan alasan dicari-cari mata, telinga, tangan dan kaki, semua akan menjadi saksi. Mata, telinga, tangan dan kaki, semua akan menjadi saksi. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Hadirin yang berbahagia, kembali cerita mana? Ya, mau sabar-sabar bab habis. Singoh mulai dia orang angkut ilmu. Sam de utat meu ya hai dia pri pada ni. Meusé tanyoe kan, meusé nyoe haba meusé. Kon bibi meusé, walaupun keujadian bibi. Meusé jih na pengumuman na sah nyang cok bantuan. Itu ujeuen brat, Belanda. Habéh bantuan nyan tu? Habéh. Walaupun noe nyang deungoe pengumuman, wan deungoe. Ka mantri ureueng kan? Oh, ujeuen. Na helm. Na payong. Ya, na payong. Ujeuen, teumpat numpuk tu. Mana beskol, watèe lé. Ladôm na cit di dalam-dalam nyang ôn pisang, ngon rot aneuk miet wai blang. Nyang bantuan ni. Meudere Yahudi bunoe iduek ateueh mon, ai mandi, kan? Kalau baik kalian jasa pun boleh buka bin yang mungkin, ya. Padahai kali itu, kan? Kali itu. Trok seupôt mantong na. Jadi, jai that diprotes lé kali itu, lé Utsman. Habéh Maghrib, habéh watèe batal watèe, watèe nyang ka habéh. Singoh boh kon ka giliran jih lom mon nyan, sabab geuh jih ureueng sapo. Bak kon jih ka trok jih, sabab biasa na ureueng bloe ie. Kalau ureueng nyan hana trok-trok, hana awak bloe ie, ureueng nyang peulét, lepas habéh baroe. Hai saba lé ka pokok situ, pokok situ lewat ureueng tuha, ureueng tuha. Nyak awak neudong that lé. Peue kok? Hana bloe ie lé. Keupeue? Ada je, mana? Ata baroe leubeh. Na roh-roh na jaweueb lom. Ah, ya. Pak nè buat biu. Mana san jaweueb? Hana pre-pre usaha. Hana apa kubur dalam kamar bro. Tunggu pala tu. Coba yang cerita. Jadi, karena memang kamu na meunan sabe singoh giliran nyang angkot lom, masa nyang kesempatan nyang angkot dia. Hana pat ku, nyang jelas ni lalang empat ku. Nyan dum bergaya. Akhé jih talo bibi. Kiban talo? Nyang meurumpok ngon Usman. Usman, lôn ka menyerah. Kiban menyerah? Tacok gata gurèe Simon. Tamah péng biyeu treuk. Ka meusaboh jeuet keu masyarakat tu. Meusaboh geujok geuwakafkan keu masyarakat. Nyoe model militer. Maka jih tanyoe meunyoe göt lam rumoh tangga, dikenang dan dikenal. Lôn nanti, lôn nanti lam rumoh tangga. Nyoe lam rumoh tangga. Lam rumoh tangga tanyoe ngon ureueng inong toe ramah-tamah, ngon aneuk göt, hana tadroe. Dewa tanyoe walaupun tawai blang tawai, teuka idong inoe saboh, inoe saboh, ayah, ayah, sayang, urut ya jih, bèk lé mantong wai blang balum manoe kau, nyoe aneuk dua mantong bèk lé. Sayang, ayah. Ini dia, dia, dia. Oi, kantong nanti isuet beutôi lé. Ayah, ayah, dah, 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 dia isuet beutôi. Nyang, nyang, nyang jelas bapak-bapak. Tahu apa jadi? Nyang buat yang jadi. Dah, dah. Ijok dalam ni yang pilih dah yang gak, yang gak. Akan juga. Di ureueng inong nyan hana peue nyang aneuk bang, bang aneuk bang, pat kai-kai go, saboh manoe. Nyang patai cuma bana jih di dalam manoe. Akai ka. Kita yang orang sederhana, ai pun dia lah. Igoe kadang-kadang ureueng dua mewah geude dewa. Tapi Geukheun mak, kagoe, kagoe, kulikot, kulikot, kulikot. Sabab pernah watèe woe lé, "Ayah, ayah, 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 kagoe." Peue ya, ayah? Bak mak ya. Kagoe lé mak, keunoe saja, habéh. Nyan geutanyoe teuh tuha rumoh na gaséh lé aneuk. Beuna-beuna ilôn, bah. Nabi teuh keuneuk beurangkat nyang teujoh-joh sabab geucom, dan geugiek-giek. Geukalon lé sidroe ureueng meuteumé geucom Hasan Husein. Geutanyong bak Nabi, "Ya Rasulullah, apakah droeneuh," mudah-mudahan beda mungkong dah. Sabab na beureuman nyang ka luput, na lumpah beureuman. Ah. "Ya Rasulullah, droeneuh biasa neucom-com aneuk miet?" "Iya." "Ilôn hantom, ya Rasulullah." "Maka gata hana gaséh sayang lé aneuk." Hantom aneuk. Geukheun lé Nabi. Seumeunjak lheueh nyan, ureueng nyan aneuk-aneuk geucom-com, geucom, geugiek-giek, geugendong, geucom, ka jiaman beuh, Abu Jahal meunan lagi. Lheueh nyan. Maka kheun lé Nabi, "Man la yarham, la yurham." Ureueng nyang hana gaséh sayang, hana meurumpok gaséh sayang. Kiban cara geutanyoe bri gaséh, bri sayang, seumeuntara geutanyoe bri kai? Imat mantong kaca seupien mantong, bak jaroe Nabi. Huh, kon murah. Sapeue dah keuneuk? Lagèe ma bangai. Contoh kumaha saja. Walaupun hana keujadian bak tanyoe, bèk keujadian beuh, i gob ureueng gasien ngon Honda brôk iwoe rumoh. Honda 70 dah jameun, lampu tan lé. Tumpang kayèe. Rem, trai rumoh. Dan seuledang pupuk trai lé. Su, macam-macam tu. Karena meunyeuk, meunyeuk crong kot je tu. Ada kiban geudesain sampai cocok semua minyak. Umpang saboh, peue teuma lam umpang? Parang, taloe, palèe. Tapi bak umpang soh nyan Nabi imat teuh. Teungoh main bola, Nabi lam lampôh soh, ikheun bak, "Dek, ayah ka woe, ayah!" Sajan tu. Nyan keuh nyan keubahgiaan. Harta yang sangat berharga dalam keluarga. Gaséh sayang keu keuluwarga, nyan tanda rasa cinta. Gata gaséh sayang, uroe malam tabina. Óh maté gata woe bak Allah, meurasa susah keuluwarga, meurasa hilang segala-gala. Watèe gata ka maté, diingat sabe lé aneuk dumna. Watèe diingat hai sampoe boh até jimodiro ie mata, nyang hana tuwoe uroe ngon malam. Doa hai rakan dimohon pinta, seumoga ayah manjadi asoe syeuruga. Keuhilangan rumah tangga. Oh, pajoh-pajoh sapa doa ngon mak, ikheun lé aneuk, "Ayah, hana lé mak kan?" Lagèe hana paih lé rumoh nyan mak, hana lé ayah, hana lé soe pingan tanyong mandum mak, ayah geuh that kai mak. Ayah cukup sayang keu tanyoe mak, nyoe keuneuk. Kameudoa sabe aneuk keu ayah keu beuh, aneuk kah geuh that kai ayah kah. Kameudoa tameulakèe bak Allah beuampôn desya, beujeuet keu asoe syeuruga ayah gata aneuk tuah keu lé mak. Karena data itu sakit. Hana muphom, geupeuingat supaya bèk-bèk muphom. Karena geupeugah lé Nabi, "Akrimu auladakum." Muliakan anak-anakmu, baik dengan ucapan, tindakan, kasih sayang, muliakan mereka. "Wa ahsinu adabahum." Baguskan adab mereka. Adab aneuk miet terjadi gèt meunyoe adab meunyoe ayah gèt. Teuka woe rumoh na assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Deungoe lé ureueng inong, deungoe lé aneuk ramé-ramé. Sigoe, dua goe, lhèe goe. Jadi terbiasa. Nyan dakwahkan. Singoh iwoe aneuk. Assalamualaikum. Ka deungoe bayah. Waalaikumsalam. Akhirnya terpelajar nanti. Hireuen goe. Kiban tamulai meunan. Neupula cabe nyang boh cabe neubuat bak arah, jitimoh boh teuma bak. Peue nyang teunom nyang keunan. Nyang meunan, supaya bahagia rumah tangga. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga demikian. Sayang that keu cucoe. Sayang that keu aneuk. Watèe Fatimah teungoh geugiléng teupông, ngon jaroe lagak nyan. Awak aneuk Nabi kan tari-tari. Umum jih ureueng Arab ka lagak-lagak, kan? Peurumoh Nabi mandum tari, lagak-lagak that. Phon lom aneuk Nabi tari that Fatimah dua. Dan cocok that ngon Saidina Ali, cukup ganteng Saidina Ali. Jadi watèe geutôb teupông, kan? Tôb teupông jameun kan paham tanyoe gampông kan. Na lé kan, beureukan teuma nyoe kan geuban gasa lé. Ha? Tôb droe. Padahai Nabi ka jeuet keu bak teungoh tajak lé, nyoe aneuk lôn bèk tôb teupông droe boh. Hana ampôn meunan. Iteuh beu jabatan seupeutu bagoe keu teumé. Teumé beutôi lé dah. Bèk taeu nampak bangai dah. Nabi nyang tôb teupông Fatimah. Keureuja sama ngon Saidina Ali. Keureuja Nabi kalon. Oh, ya Allah, boh até lôn teungoh tôb teupông droe. Geukheun lé Nabi, "Hai, antara dua gata, soe nyang lôn bantu siat?" Geukheun Saidina Ali, "Fatimah mantong, ya, lôn dua mantong sanggob." Bantu Fatimah lé Nabi, sayang that kan. Watèe Fatimah deuh, Nabi geumoe, geumoe teupông dua Nabi. Cuman geusab moe Nabi bèk beungéh lé Fatimah lôn mantong, bagah-bagah keu gampông, bék runyam peurasaan Fatimah. Dan na beungéh keu Saidina Nabi? Tidak. Dia dulu. Geutanyoe Nabi pakon lagée punca. Peusakét nan. Kon, pakon jeuet meutuah. Nyang keuneuk meukawen ngon Nabi, sabab Nabi kayém gak saweue Fatimah. Tuan deuk, ayah. Deuk, aneuk. Nyan, baru yue iman Nabi. Aneuk gaséh sayang. Dan nyan peurasaan nyan bak droeneuh ibu na sit. Ha? Bak lôn pih na, tanyoe kana. Mandum tanyoe nyoe, Bapak, Ma, na peurasaan nyan. Aneuk nyang tagaséh tasayang, tiba-tiba lé tameukawen, imé bak rumoh laén lé linto, dan tajak sigoe-goe, deuk di lapor, mandum tanyoe. Ha? Nyang keu watée nyan tanyoe dewasa jeuet keu ayah tuan. Bék gara-gara nyan tanyoe, bék keuluwarga nyang likot-likot hana tateupeue, bék taadu. Bék taadu aneuk tanyoe ngon linto. Bék pai peugah deuk, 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 deuk. Cit deuk keuh meunyoe ngon engkong nyan. Engkong keuh meunyoe. Ayah, bék neukheun meunan, ayah, keu linto ulôn, sabab linto ulôn nyan kon ilôn kon meunyoe roh pikiran kon linto kon dosa lôn. Ka desya, nyan buet ka desya. Ka kupeugah kupitem ngon engkong ngon Abdul Bakir. Rupanya ka sagai. Neudeungoe Rasulullah peugah, keu contoh. Nyang peugah dari phon lé. Bubuo bae that woe peuet, oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Lagée su ayah di luwa. Hai aneuk ngon ayah lé kan. Bék nyan, nyan kebiasaan meunan nyoe. Di gampông bang kan, su gampông teudong. Bék peugah lagée. Ya. Su abang nyan teudong. Nyan sikula. Gaya pun. Asai sigoe bang nam goe beutôi. Itu ni. Honda peunampung nyang dari muda daripada yo dan tentu dan dari kan yang di belakang. Cara kacau kan. Ha, na sidroe nyang ka trok u rumoh nyan tega, ya, kalau kuah, na tega. Nyan pura-pura, tapi Ha, mandum taturi. Mampu lom masa hana turi su Nabi. Golom ka pintoe ka turi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Seunang aja Fatimah. Ayah di luwa sang nyan, nyan. Hon ja ayah. Saweue boh até. Ayah sidroe pun na ngon, na ngon. Lakée ma ayah nyan na ngon, ayah jeuet tamong. Pakon na? Hana sép ija ayah, lôn tôb aurat. Nyan, Nabi. Ha, aneuk Nabi. Ija geutôb aurat meusti. Nah, tadi, tanyoe berleha-leha. Ija tôb aurat meusti. Meunyoe lôn tôb uroe ulée ya kan, na bagian aurat lôn, bagian gaki leumah. Meunyoe lôn tôb trok u gaki, ulée lôn deuh, ya. Ôk lôn deuh. Seudeh that jih. Saidina Ali gadôh jak ngon Nabi 15 lam prang. Kon awak-awak. Kon dua. Tiep-tiep uroe sijak lam prang teuka na asèe. Nyan tengok macam-macam alasan, kan? Lôn ka mulia, jak lôn ilée, lôn jak cit manyong mulia. Ukeue nyan cit. Anjung jak, mak nyan mulai bukan jadi. Cukup jak alasan. Geucok seulendang nyang geupakai lé Nabi, geuyue peuruwöng pintoe, geuculok dalam. Pakai. Geutôb aurat ban ka sempurna. Geupeugah lé Nabi, "Nyan nyan ka lheueh neupakai ka lheueh, Ayah. Ayah ka jeuet tamong." Bang tamong. Na sahabat. Geukalon di wajah Fatimah. Lagèe lesu dan peue sakét tuan, hana, Ayah. Pakon jih? Peugah, peugah bak ayah. Deuk lôn, eh. Bang peugah deuk nyan laju rhot ie mata. Tapi watèe rhot ie mata nyan geusampôh bèk kalon lé Fatimah. Kiban cara nyoe geutangani lé Nabi nyoe, supaya Aminah nyoe, supaya Fatimah teutap beuseumangat walaupun deuk. Fatimah, na lôn, ya. Allah sayang that keu lôn. Pasti ngon ulèe mandum, lôn sayang that, keu lôn sayang that Allah. Nyang peureulèe lôn peugah bak gata dua, seulama nyoe, lhèe uroe, lhèe ayah di. Kon mantong-mantong neuleuek lôn tuan teuk. Tapi saba nyang dua, saba ureueng. Singoh lam syeuruga nyang dua gata geuangkat lé Allah Taala jeuet keu ketua ureueng inong lam syeuruga. Ié seumangat Fatimah. Tapi ayah, bukankah Siti Asiah itu cukup bagus orangnya, bagus imannya? Iya. Ureueng inong nyang udép di jameun Asiah. Singoh lam syeuruga geuangkat sebagai ketua wanita, ureueng nyang seubaya ngon nyang sigoe udép ngon Asiah, Asiah ketua. Ureueng nyang udép nyang sigoe ngon bunda gata, bunda gata ketua. Ureueng nyang udép ngon sigoe ngon Siti Maryam, Siti Maryam ketua. Ureueng-ureueng inong nyang udép di jameun gata, gata ketua ureueng inong lam syeuruga ketua. Sabarlah anakku. Hana lé. Peue haba Nabi terakhir beujeuet tacamkan lé geutanyoe malam nyoe? Aneuk, na lôn ayah. Ka jeuet nyan suami jeuet, ka jeuet Ali sebagai lakoe. Lôn tuan lakée idin neuk, gét ayah. Assalamualaikum. Awai. Hana payah panyang-panyang that surah kana ureueng deungoe cara. Nyan kon payah surah nyang ka jeuet nyan lakoe teuh, pakon nyoe jih hana payah, kana Fatimah nyang deungoe. Ya Allah. Arti jih, nyan bèk sampai gara-gara jeuet nyan gata tameuklok, tameupake, tahina Ali, hana deungoe, nyan hana payah peugah meunan, gampông Fatimah. Sabab awai-awai ka lheueh neukheun, geupeuingat teungku Ali ngon Fatimah tu. Ali, jangan pernah menyakiti Fatimah. Menyakiti Fatimah sama dengan gata menyakiti lôn. Siapa pun yang menyakiti saya, Allah murka kepadanya. Geupeuingat Fatimah, Fatimah, na lôn ayah, jangan pernah menyakiti Ali. Ya. Ali, na lôn, ya Rasulullah. Lôn ngon gata lagèe Musa dan Harun. Cuma saja Ali hana lé na nabi di lôn. Nyang meunan tu. Fatimah, jangan pernah menyakiti Ali. Itu saudaraku. Jangan bikin saya marah. Ali, lôn cinta keu gata nyoe. Saya sangat menyayangi putriku Fatimah. Nyang meunan, nyang meunoe rumah tangga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka sabe-sabe takeunang. Ureueng syiek meutuah ayah yang berbahagia. Memang Rasulullah sosok pemimpin yang mulia dunia dan akhirat. Singoh uroe dudoe deungon dua akan takalon gagahnya Rasulullah dalam rangka memberikan syafaat kepada umat. Geupeugah lé Nabi, "Ana sayyidu waladi Adam." Lôn panglima, lôn ketua ubena aneuk Adam, lôn panglima. Nyang keu lé Nabi. Ha. Ana sayyidu waladi Adam. Lôn ketua mandum sayyid, tuan daripada semua anak Adam. Semua manusia. Tapi bak ujong teungku, tateupeue kalimat tawaduknya Rasulullah. Beliau tidak sombong. Wala fakhra. Namun lôn hana sombong. Lôn hana teukaboh. Lôn hana ujub. Nyan, watèe nyan Allah Subhanahu wa Taala teungku geubri wewenang kepada Nabi Muhammad untuk memberikan syafaat kepada umatnya. Mudah-mudahan yang hadir malam nyoe keunoe mandum, meurumpok cok singoh syafaat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wanita mulia, asoe syeuruga, singoh mandum akan meuteumé kalon wanita-wanita termulia dalam syeuruga. Wanita mulia uroe nyoe lam donya, singoh teujeuet asoe syeuruga akan meurumpok ngon wanita-wanita mulia dalam syeuruga keuluwarga Nabi. Khadijah akan meurumpok ngon bunda Nabi Aminah, akan meurumpok ngon Aisyah ubena peurumoh Nabi, akan meurumpok ngon Fatimah Zahra, pemuda-pemuda dan ureueng agam nyang mulia-mulia lagèe ureueng guru tanyoe mandum malam nyoe, singoh di akhirat akan meurumpok ngon manusia termulia dalam pandangan Allah, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pasti teungku, pasti. Meunyoe Nabi asoe syeuruga pasti. Tameudoa geutanyoe pun beujeuet keu asoe syeuruga. Makanya cintailah beliau. Makanya hadirin berbahagia, muliakan syariat Nabi. Jangan pernah geutanyoe tausik, tahina keluarga Nabi yang mulia. Sebagai penutup, abang geutanyoe bak malam nyoe hadirin berbahagia. Nabi sallallahu alaihi wasallam geupeugah bak geutanyoe mandum, nyoe jaminan Rasulullah, ya. "Kullu ummati yadkhulunal jannah." Tiep-tiep umat lôn akan tamong syeuruga. Nyoe beurita geumbira. Insya Allah. "Illa man aba." Keucuali ureuëng nyang enggan, nyang sombong, nyang aba. Geutanyong para sahabat, "Wa man ya'ba ya Rasulullah?" Toh ureuëng nyang enggan, nyang sombong nyan ya Rasulullah, toh ureuëng nyang aba? Neupeugah lé Nabi, "Man ata'ani dakhalal jannah," soe nyang seumaté aba lôn nyan asoe syeuruga, "wa man asani faqad aba." Soe nyang maksiet keupada lôn, han patéh aba lôn, berpaling daripada ajaran lôn, itulah dia orang yang enggan, yang sombong, artinya dia itu penghuni neraka. Mudah-mudahan terhindar geutanyoe daripada neraka nyang han tasanggup untuk berada di dalamnya walau sesaat saja. Mudah-mudahan Allah ridha nyang keujeuet teungku dua. Tanyoe tasimak sabe doa nyang keu lhèe gurèe, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Janji tanyoe tuwoe di doa nyan, tapakoe dan di doa leubeh mungkat. Kon amin tu, tak ada dicumpit ukée tu. Tak ada HP keudroe, nyan sifat doa. Allahumma inna nas'aluka ridhaka, ya Allah, kamoe gadôh bak lôn hai Po ridha lôn. Ridha Allah, supaya jeuet keu syeuruga. Wal jannah, dan kamoe gadôh syeuruga lôn, ya Allah. Malèe-malèe dalam syeuruga, tapi hana mungkin dalam syeuruga. Malèe-malèe. Hana lakèe. Kau jeuet tanyoe. Peue malèe-malèe tu, lagèe tanyoe malèe-malèe. Mandeuek, kok deuk. Jak ke rumoh gaya, jak ke rumoh. Keliling-keliling rumoh. Dah peugah-peugah abang ni, udah dah, dah pikir ni, udah apa dia, punya link, udah lagi. Teuk peugah abang, kena jawab, kau baru mau apa bulan. Mungkin pi beri mau luar atau pada ini, nak lagi. Anak lagi, jaga kalau pada kami. Brat kah peugah haba kadang tu deh. Nyang geupiep rukoe gampông, rukoe biasa, rukoe ikah, sampu ikah nyang geupiep. Sombong deh. Maka meudoa deungon tanda tanyoe peureulèe kepada Allah. Berusaha tanyoe tanda kita tidak bohong. Maka orang berusaha tanpa doa, itu orang yang sombong. Maka berdoa-doa saja tanpa usaha, itu bohong. Nyang meunan tu. Jadi, mudah-mudahan geutanyoe mandum bèk sombong, mudah-mudahan Allah beuridha kepada geutanyoe. Wa na'udzubika, kalimat dua boh terakhir dan lima. Dan kamoe meulindong bak droe Allah. Geukheun lé imum nyang lam doa. Tapi lagèe kheun amin. Wa na'udzubika min sakhatika. Ya Allah, kamoe meulindong bak droe hai Po daripada beungèh droe, ya Allah. Paling ya nyang beungèh Allah. Wan nar, dan daripada apui neuraka. Mudah-mudahan terlindunglah semua geutanyoe ngon beureukat doa gurèe-gurèe sibilang gampông, beulindong tanyoe daripada apui neuraka Allah Subhanahu wa Taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan hamidin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukru wa lakal mulku, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma anzil rahmah wan ni'mah was salamah wal afiyah wal barakah wal maghfirah alaina ya Allah wa ala ahlina wa ala muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi barakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna wa li ustadzina wa li masyayikhina wa li muallimina wa li ahli baitina wa liman hadarana wa liman ghaba anna wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa tabi' bainana wa bainahum bil khairat. Rabbi ighfir warham anta khairur rahimin. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa ala taatik. Tsabbit qulubana ala dinil Islam. Tsabbit qulubana ala iman. Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil halana wal muslimin ila ahsanil ahwal. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Aziz, ya Ghaffar, ya Rabbal alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhanaka ya Allah amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Wa sallim, radhiyallahu. Terima kasih kepada gurèe dan Bapak Ibu sekalian yang telah mendengarkan dakwah sampai selesai doa. Semoga bermanfaat, berfaedah untuk kita mandum. Pat na kureueng, na silap, na karôh, na cupa, na gata, na tuan-tuan. Maka bak Allah lôn tuan lakèe amphon kepada pendengar semuanya, kami mohon dengan diperbanyak maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.